fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 16. febrúar 2016. Við byrjum á fyrsta lið á dagskrá sem er breytingatillaga borgarstjóra að útfæra þjónustukönnun meðal borgarbúa með áherslu á notendur þjónustu og þjónustu í hverfum borgarinnar sem er við tillögu borgarráðsfulltrúa sjálfstæðisflokks að Reykjavíkurborg kaupi íbúakönnun Gallup samanber 20. lið fundargerðar borgarráðs frá 11. febrúar. Til máls tekur háttvirtur borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn. Þessi tillaga er hér fyrir af síðasta borgarráðsfundi vegna þess að ekki var full samstaða að fara þessa leið að útfæra þjónustukönnun meðal borgarbúa með áherslu á notendur þjónustu og þjónustu í hverfum borgarinnar og á fundinum lá fyrir bein tillaga að ef við skildum rétt kaupa fyrirliggjandi niðurstöður úr svokallaðri þjónustukönnun Capacent sem hefur verið lögð fyrir árum saman í Reykjavík og öðrum sveitarfélögum. Reykjavíkurborg var boðið að kaupa niðurstöðu könnunar Gallup á þjónustu sveitarfélagsins árið 2015 líkt og fyrri ár. Og það voru töluverð samskipti embættismanna sem að þessu máli hafa komið á undanförnum árum við Gallup. Það sem var verið að ræða raun áfram hugsanlega breytingar á fyrirkomulagi könnunarinnar. Þannig myndi nýtast Reykjavíkurborg betur til úrvinnslu og umbóta á þjónustu sinni. Það getur kannski komið aðeins á óvart að könnun sem heitir þjónustukönnun þurfi umbóta við til þess að hún nýtist betur við að laga þjónustuna en það er hluta gögnum málsins að ráðgjafa Capacent hafa bæðin í borgarráði og á fundum með málið í gegnum síðustu ár verið býsna skýrir á því að þar sem að úrtakið sé almennt og nái ekki bara til þeirra sem nota þjónustuna þá sé erfitt að nota svörin sem koma til þess að gera úrbætu vegna þess að það er ekki spurt út í tiltekin atriði í þjónustunni. Og það var gerð til hún þar síðast með því að spyrja út í einstökum hverfum og stakka úrtakið. Það gaf talsvert aðra mynd þar að segja ánægja borgarbúum mun meiri þegar að spurtir þeirra hverfi heldur en borgina í heild og það var á í raun þessum nótum þar að segja hvernig getum við hugsanlega breytt þessari könnun þannig að hún nýtist betur við að gera raunverulegar úrbætur á þjónustunni sem að þessi samtöl höfðu verið tekin. Þessu sinni eða sinni minnst hvort stifa Gallup ekki reiðbúið til að skoða þær breytingar og því var ákveðið að kaupa ekki könnunina í ár en það má auðvitað rifja upp að árlega hefur könnun Gallup áður Capacent meðal íbúa á komið til tals meðal bæði kjörna fulltrúa í borgarráði og innan stjórnkerfisins að segja með á hverju ári. Efasemdir hafa ítrekað komið fram gagnsemi könnunarinnar á óbreyttu formi og hvort hún gefi sem réttast að mynda þjónustu borgarinnar og dæmin sem oftast eru nú tekin eru til dæmis að ánægja með menningamál hefur verið einhverju til einhverju meiri í sveitarfélögum sem eru raun ekki stand ekki fyrir neinni menningastarfsemi heldur með menningamál í Reykjavík en það er ekki síst ósamræmið eða svona já ósamræmið sem komið við fram í þessum breiðu þjónustukönnunum og könnunum sem við gerðar þar sem að beinir notendur þjónustunnar eru spurðir sem að það var komið fram efasemdir. Í aðdraganda þessa máls var send út sú spurning frá skrifstofu borgarstjóra og borgarritara til allra sviðstjóra málaflokka borgarinnar að spurja hvort að könnunin nýttist þeim til þess að gera umbætur í þjónustunni. Og svörin voru býsna afdráttalaus. Það var einhvers einn sviðstjóri sem taldi að könnunin nýttist sér og það var menningar og ferðamálasvið
sem taldi könnunina gagnlega en því við að bæta að menningar og ferðamálasvið hefur verið að bæta við einstökum spurningum sem sérstaklega greitt fyrir til þess að fá nýtanlegar upplýsingar. Inn í svörum frá íþrótt og tómstundarsviði, frá velferðarsviði, skóla og frístundarsviði og skrifstofu þjónustu og reksturs og skrifstofu eignu og atvinnuþróunar kom fram þetta megin sjónarmið að þar sem væri verið að spyrja svo miklu mæli þá sem notuð ekki þjónustuna að þá væri þetta í raun og veru ímyndarkonnun frekar en þjónustukonnun og erfitt að draga ályktanir af henni eða nota hana til úrbóta. Úrtaki væri lítið og könnunin því gagnslítil og henni mætti hugsanlega að sleppa ef ekki er þið gerðar á henni breytingu. Því við að bæta flest sviðana eru með eigin kannanir og mælingar sem að þau eru að vinna með frá degi til dags, þannig að spurningin sem við stöndum frammi fyrir í þessu máli er ekki hvort að gera kannanir á þjónustunni, hvort að nýtast líka kannanir í úrbótum, heldur fyrst og fremst hvort að þessi tiltekna könnun sé gagnlega í því sambandi. Og þarna tala málaflokkunir svona skýrum máli. Nóka aðeins til þess að bregða birtu á hvað það er sem að málaflokkunir eru að vísa til. Við skulum taka dæmi af skólunum. Því að þrátt fyrir allt eru skólarnir býsna stór þjónustuþáttur sem að margar fjölskyldur hafa beina snertingu við og tengslu við. Og það er athyglisvert að meira segja innan könnunar Gallup að þá er mjög mikill munur á þeim sem að eru að nýta þjónustuna og þeirra sem nýta hana ekki. Til dæmis segjast 58% vera ánægði með leikskólana í þessari stóru þjónustukönnun Gallup en 76% þeirra sem að eru með börn í leikskóla. Sömu tölu fyrir grunnskólastíð er 51% almennt og 67% þeir sem eiga börn í grunnskóla. Þeirra síðan kemur að því að SFS sem er könnun sem spyr þjónustuna í nákvæmlega leikskólanum sem viðkomandi barn er í, að þá hækkar ánægjan í 93% í leikskólum og 89% í grunnskólum. Og spurningin sem við þurfum að svara er gagnlegt að vita af áhyggjum fólks af skólum sem þeir hafa ekki beina reynslu af? Hugsanlega. Við þurfum kannski að fara í það verkefni að bæta ímyndina ef að þeir sem hafa beina reynsla af þjónustunni eru svona ánægðir kringum 90% en aðrir hafa áhyggjur af því að þjónustan sé léleg. En það er þá ímyndarvinna en við höfum verið að ræða þessa könnun út frá því að þetta sé umbótatæki og þetta sé þjónustukönnun. Og þar hallast málaflokkarnir eindregið að því að kannanir á hjá þeim sem raunverulega nýta sér þjónustuna þekkjana á beina reynslafinni gefi miklu betri mynd. Það má segja að við höfum prófað aðeins kenningar hvers vegna Reykjavíks greinir sig svona frá vegna þess að það er ekki nýtt, það hefur verið þannig alveg frá upphafi að byrja að vara að spurja þessara spurninga og hálfu Kapasent og hvað máli nándin skipti þarna og það gerðum við fyrra þegar við spurðum líka þegar við stekkum úrtakið og fengum niðurstöður brotinir á hverfi. Það var segin saga að fólk er ánægður með hverfið sitt heldur en borgin í heild. Alveg eins og fólk er ánægður með skólan sinn heldur en skólana í heild. Og munar þar allmiklu. Þegar spurt var afstöðu borgarbúi til þjónustu í allri Reykjavík óháð hverfum fær borgin heildareinkunna 3,3, þetta er á bilinu 1-5. En meðaltal annarra sveitarfélaga er 3,7. Munurinn er 0,4 stig. Ef hins vegar spurt viðkomandi hverfi þá er meðaltalið 3,6. Eða 0,1 stigi lægri en landsmeðaltal. Og við höfum reyndar vita það í gegnum árin að hæstu hverfin okkar eru á pari við hæstu sveitarfélögin í landinu. Þannig að
Hverfafókusinn skiptir klárlega máli. Ef við spurðum síðan, ertu ánægðum, já, þar að segja að þegar við spurðum í hverfunum, út í borginna, þá hækkaði þetta sem að svona, en ef við spurðum á heildina liti hversu ánæg eða ánægður eða óanæður ert þú með þitt hverfi sem stað til að búa á, þar var einkunnin 4,4 sem orðið herra en meðaltal sveitafélag á Íslandi sem 4,2. Og þannig að greinlega skiptir máli hvernig spurt í þessari könnun. Og með þess er ég ekki gera lítið úr þessari aðferðarfræði. Þetta gefur tilteknar upplýsingar. Þetta gefur upplýsingar þá ímynd borgarinnar í heild, ímynd grunnskólana í heild, ímynd leikskólana í heild. En það kannski erfitt að vinna með það nema svona einhverjum ímyndar grunni. Við höfum eins og að viljað og það held ég hafi hingað til að vera andinn í pólitíkinni viljað að kannanir sem við erum að setja fjármunni nýtist til beinna úrbóta en ekki bara ímyndarvinnu. Og þess vegna var samtalið tekið það hvernig hugsanlega mætti breyta könnuninni þannig að hún myndi nýtast okkur betur til beinna úrbóta. Það eru nokkur viðfangsefni. Lítið úrtak í núvarandi könnun gerir niðurstöðu fyrir einstök hverfi býsna óáreiðanlega. Þannig að þar þá setja peninga í að stækka úrtaki eins og við gerðum í fyrra. Spyrja aukinn fjölda borgarbúa til þess að hafa gagn af því. En aftur vangaveltan hvort að einstakar kannanir sem sviðin eru að gera dekki þetta jafnvel ennþá betur en þar sem við erum að sækjast eftir í þessari könnun og viðræður í Gallup breytingar á núverandi könnun báru ekki árangur. Og þess vegna ákveðum að kaupa ekki niðurstöðurnar að sinni. Og tillagan sem hér til umfjöldunum er þá það að fara yfir það hvernig útfæra með könnun sem að gagnist á borginni til úrbóta og ég vona að umræðan fókusir á það og hér komi fram einhverja góðar ábendingar í því efni. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og þá tekur Halldór Halldórsson borgarfulltrúi næstur til máls. Já, forseti og góði borgarfulltrúar. Já, hér sem sagt vissum við það fyrir fundin að meiri hlutin ætlaði sér ekki að nýta þessa ágætu þjónustukönnun sem að hefur verið framkvæmd gagnvart 19 stærstu sveitarfélögum landsins í allnokkur ár. Og það auðvitað veldur okkur vonbrigðum og ákveðinni undrun líka að það eigi ekki að nýta sér samræmda þjónustukönnun. Því að við lítum svo á að þessi kostur að svona samræmdar mælingar eins og þessi þjónustukönnun sem að Capacent Gallup hefur framkvæmt í allnokkur mörg ár að það sé gott að geta mælt viðhorf íbúa til þjónustu milli sveitarfélaga. Gott að átta sig á því hvað Reykjavíkurborg stendur gagnvart öðrum sveitarfélögum. Og líka að nýta þessa könnun til þess að sjá hvernig þróunin hjá borginni sjálfri á milli ára. En við fáum ekki möguleika á því fyrir árið 2015 vegna þessara ákvörunar meiri hluta ykkar, Pírata, Vinstri grænna, Bjartar framtíðar og Samfylkingar að kaupa ekki þessa þjónustukönnun sem að hefur verið framkvæmd árabil eins og fyrir segir. Staðan hjá Reykjavíkurborg er svo að það er langt í land því miður með að ná upp í þá ánægju sem að ríkir hjá á íbúum nágranna sveitarfélaga okkar hér á höfuðborgarsvæðinu. En það hlýtur auðvitað að vera eðlilegur metnaður að vita hvar við stöndum gagnvart þeim og nota þessa þjónustukönnun til þess að mæla hvort að við erum að bæta okkur á milli ára. Er viðhorf íbúana á milli ára að breytast? Eru ákveðnir þjónustu þættir betri í fyrra en í hittifyrra?
og svo framvegis. Erum við, þrátt fyrir það að við vitum það að þetta borgin langt frá þeim sem eru í efstu sætunum, varandi við þarf íbúa til með ánægju, eða það sem íbúarnir ánægðast með þjónustu síns sveitarfélags, að þá samt sem áður skiptir mjög mjög máli að fylgjast með þessu ár frá ári og átta sig á því hvar stöndum við, bara innbyrðis. Þjónusta við fatlað fólk að batna milli ára í Reykjavík, alveg án til þess hvernig hún hvar við stöndum gagnvart öðrum sveitarfélögum. Þjónusta við aldrað að batna milli ára. Þetta myndum við fá ef við værum hér með niðurstöður könnunar fyrir árið 2015. Þá sagðum við hvernig var þetta árið 2014, hvernig var þetta árið 2013, hvernig var þetta árið 2012. En þetta allir þegar komið veg fyrir að við fáum að vita. Og þetta allir þegar komið veg fyrir að borgarbúa fá að vita. Þið allir að framkvæma fleiri kannanir sem eru eins og borgarstjóri sagði áðan framkvæmdar hvort þið út á sviðunum. Þetta eina könnunin sem við getum fengið þar sem við sjáum hvernig við stöndum hvert öðru. Og það náttúrulega nokkuð ljóst að minnsta kosti í mínum huga að kostnaður við þessa sérstöku könnun sem mun ekki segja okkur hvar borgin stendur í samanburði við önnur sveitarfélög verður meiri heldur en það að kaupa könnunina sem kortið hefur verið framkvæmt. Það hefði verið fróðlegt að vera flug á vegg á meirihlutafundi eða fundum þar sem að svo ákvörðuna komi í veg fyrir birtingu á því hvernig borgin stendur, hvernig hún kemur út í samanburði við 18 önnur sveitarfélög í viðþorfi íbúa til þjónustu. Það væri gaman að vita, kannski upplýsið okkur það hér og eftir í umræðinni, en það væri gaman að vita hvort að einhverjum meirihlutunum, kannski helst pírattar, hafi rifjað upp þetta úr samstarfsáttmála meirihlutans. Tilvitnun á getur fósti. Síðast en ekki síst viljum við að það sé ekki bara okkar vilji sem gildi, við viljum efla lýðræðis og að kraftar allra borgarbúa nýtist við stefnumörkun og ákvarðanatöku hins opinbera. Við hlustum á alls konar raddir og sköpuðum í vettvang. Með opnari stjórnsýslu verður samræðan upplýstari, ákvarðanatakan skilverkari og sáttin meiri. Tilvitnum líkur. Kannski á svona meirihlutafundi hafið þið rifjað upp líka þetta úr samstarfsáttmála meirihlutaflokkana fjögurra. Tilvitnum hefst. Gagnsæi og aukið íbúalýðræði er eitt af megin verkefnum kjörtímabilsins. Markmið er að auka traust, bæta upplýsingamiðlun og hvetja til lýðræðislegra þátttöku. Tilvitnum líkur. Kannski þetta hafi hreyft við einhverjum ykkari meirihlutunum, kannski pírötum sem geta rifjað upp að þeirra megin stefna er upplýst ákvarðanataka og að virkja almenning og raddir hans. Svo ég vitni nú aftur í samstarfsáttmálan ykkar í meirihlutunum, stjórnkerfis og lýðræðisráð verði fastanefnd í stjórnkerfi borgarinnar, ráði hafi það hlutverk að finna og þróa leiði til að opna stjórnkerfi og bókald borgarinnar, bæta skilvirkni og viðmót þjónustunar og auka þáttöku íbúa í ákvarðanatöku, tilvitnun líkur. En það þarf að framkvæma stefnu. Og Píratar eru í líkil aðstöðu til þess með þáttökusinni innum fjögurra flokka meirihluta í Reykjavík. Og hvers vegna það er ekki gert, hvers vegna stefnan er ekki framkvæmt, er mér hulin ráðgáta. En það er mér hins vegar ekki hulið, var algjörlega ljóst í mínum huga að ef að Reykjavíkuborg væri ofar í þessari viðhorskunum, þá myndi meirihluti Pírata vinstigrætna Bjartrar framtíðar og Samfylkingar flakkan út allt. Og kaupa hana aftur og aftur. Er það þá virkilega þannig að Píratar eru mest fyrir upplýsinga til almennings ef það kemur vel út í pólitíkinni fyrir þá? Erum við að upplifa þá gamaldags pólitík sem almenningu gagnrýnir svo mikið þessa dagana og gera sér líklega til þess einmitt að kjósa Pírata samkvæmt skoðanakönnunum vegna trúar á að sá flokkur muni gera meiri lýðræðismálum en aðri flokkar? Af hverju verðum við ekki vörfið það í störfum Pírata innan meirihlutans í Reykjavíkuborg? Sem kemur svo skýrt fram núna í tillögum meirihlutans það að koma í veg fyrir að íbúa borgarinnar sjái niðurstöður þessara þjónustukönnunar. Koma í veg fyrir að beinlínis að íbúarnir fá að sjá hvernig Reykjavíkuborg stendur gagnvart öðrum sveitarfélögum. Langar til þess að rifjað upp að á fundi í stjórnkerfis og lýðræðisráði 8. febrúar þá lagði fulltrúi Sjálfstæðisflokksins Hildur Sverrisdóttir fram ósk
álit stjórnkerfis og lýðræðisráðs á hvernig það fer sama við tilgang ráðsins aukið gegnsæi að Reykjavíkurborg kjósi að glöggva sig ekki á niðurstöðum þjónustukönnuna sem að þegar liggur fyrir viðhorf borgarbúa til þjónustuborgarna sem þegar liggur fyrir viðhorf borgarbúa að því að búa að framkvæma þetta. Og það verður fróðlegt að sjá svör ráðsins því að fulltrúi okkar óskaði eftir því að ef að ráði metur sem svo að það sé ekki hlutverk þess að hvetja borgarstjórn til að fjárfesta umræddri þjónustukönnu í þá upplýsinga og gegnsæis að þá jafnframt óskaði eftir rökstuðningi stjórnkerfis og lýðræðisráðs þess efnis. Og ég segi það verður fróðlegt að sjá svör ráðsins við þessari beiðni fulltrúi okkar. Borgarstjóri nefndi hér að þetta væri almennt úrtak og erfitt að gera úrbætur þegar ekki ljóst hvað þarf að bæta. En samt nefndan leið að það væri verið að gera ýmsar aðrar kannanir út á sviðunum. Það sem þarf auðvitað að bæta er það, borgin þarf auðvitað að bæta sig gagnvart íbúum. Það er það sem þessi þjónustukönnun er að leiði ljós. Það er viðhorf íbúana til þjónustu borgarna sem þarf að bæta. Og bara ímyndin í heild. Það er líka í nágranna sveitafélögum okkar fleiri neitt grunnskóli og fleiri neitt leikskóli, þannig að það er verið að spyrja almennt þar líka, samt mælist þjónustan eða viðhorfi til þjónustan miklu hærra og miklu betra í þeim sveitafélögum. Þannig að þetta snýst það ímyndin í heild og þessna er mjög gott að við höfum þá mælingu. Og ég veit það auðvitað að þessi mæling hefur ekkert komið vel út fyrir borginni gegnum tíðina. En ég held að fyrir meirihlutum hafi nú samt ekki dottið í hug, þrátt fyrir að hún kæmi ekki eins vel út eins og bestu sveitafélögunin. Ég hef ekki heyrt af því að fyrir meirihlutum, eins og til dæmis þegar sjálfstæðarflokkurinn væri meirihluta, hafi dottið í hug að koma í veg fyrir að þessar upplýsingar væru gerða opnar almenningi. Miklu frekar að nýta þær og leita leiða til að gera betur. Og það þannig að ef við til dæmis maður fer inn á vef Garðabæjar, þar sem að ég sá hvernig könnunin kemur út fyrir það sveitarfélag, það bara opið þar, en hins vegar sjáum við bara samanburðin við meðaltal að bara hinna sveitarfélagana, við sjáum ekki hvert og eitt sveitarfélag þar, nema bara Garðabæ. Þar er þetta nýtt og á vef bæjarinn segir að vitna í þetta fósti til utan hefst, Garðabæri þjónustu fyrirtæki sem á að veita íbúum með viðskiptavinu þjónustu á margvíslegan hátt til þess að tryggja æskilega þjónustustig ber að kanna upplifun íbúa. Og svo segir líka, bregða skal við niðurstöðum kannan á markvísan hátt, síðan niðurstöðum neikvæðar skal fara í sauman og ástæðum þess og reynta bæta úr því sem aflaga hefur farið. Gera skal aðgerðaráætlun til að bregðast við niðurstöðum kannana. Aðgerðaráætlun meirihlutans í Reykjavík og borg er hvernig? Komið veg fyrir að niðurstöðu kannana sjáist. Það er það sem að meirihlutin ætla sér að gera hér með samþykkt á tillögu sinni í dag. Samþykkja ekki tillögu okkar sjálfstæðismannum að kaupa könnunina og gera hana opna þannig gagnvart borgarbúum, heldur komið veg fyrir sem er algjörlega andstöðu það sem stendur í málefnasamningnum, komi í veg fyrir að niðurstöðurnar verði heyrun kunnar. Við lýsum yfir afskaplega miklum vonbrigðum með þessa niðurstöðu meirihlutans á þessu máli og skiljum bara hreinlega ekki í því hvernig meirihluti með Pírata innanborðs sem gefa sig út fyrir það sem ég fór hér yfir áðan, opið stjórnkerfi, mikla upplýsingargjöf og mikla þáttöku íbúa, skuli vera á þessum fundi hér í borgarstjórn að loka á upplýsingar, að loka á að íbúar fá að vita hvernig borgin, hvernig sveitafélagi þeirra stendur gagnvart öðrum sveitafélögum. Það er alveg með ólíkindum að við séum að upplifa það hérna á þessum fundi borgarstjórnar. Þetta eru stór undarleg vinnubrögð meiri hluta þessar eða fjögurra flokka, Pírata, Vinstri grænna, Bjartrar framtíðar og Samfylkingar. Og ég lýsi yfir furðu minni á þessum vinnubrögðum. Haldur Halldórsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og háttvirtur borgarstjóri hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti ágæta borgarstjórn, þetta var
ekki óvænt ræða, en mér fannst borgarfulltrúinn skauta fram í aðalatriðinu, sem það að það hafa allir verið sammála það. Þetta í raun ímyndarkönnun en ekki þjónustukönnun. Og þegar borgarfulltrúinn segir að, að núna fáum við aldrei að vita hvort að þjónustan sé að batna við fatla fólk, við aldraða í skólunum eða menningunni, þá það einmitt kjarni málsins. Við vitum það ekki hvort sem við kaupum þessa könnun eða ekki. Það nákvæmlega kjarni málsins. Við eigum að láta gera kannanir sem að miða því að við getum vita hvort að þjónustan sé að batna eða ekki. Og þessi hefur ekki reyns gagnlegi því. Því miður. Við hefum gert að vilja þróa hana þannig að hún yrði gagnlegri. Og þess vegna væri miklu nær að segja já, við munum ekki vita hvort að ímynd þjónustunnar sé að batna. Því að það raun það sem að þessi könnun að mæla ekki satt. Þetta raun það kannski erfitt að taka samlíkingu. Þetta svolítið eins og að vera með einn hitamæli utan á húsinu, einn hitamæli inni í búðinni og svo krakka sem maður hefur áhyggjur af því hvort að sé með hita og vera ekki neinn aðstöðu til þess að mæla krakkan þannig að maður kaupir hitamælingu inni í búðinni og samanburði hitan í öðrum íbúðum en það segir maður ekkit það hvort að krakkin sé með hita. Vegna að það þarf alveg sérstaka mælingu sem tekur ekkert mið af hitastíðinu í herberginu. Nákvæmlega eins og það væri auðvitað fróðlegt að spyrja Hafnfirðing að því hvort þeir teldu menninguna að vera betri í Reykjavík eða Hafnarfirði eða Húsvíkingana. Því að það sem virðist koma út úr þessu könnun. Þessi allstað betri menningarlíf heldur en í Reykjavík. Og þess vegna skulum við ræða þetta út frá því hvað þetta er. Þetta er ekki hefðbundið þjónustukönnun, þetta er ímyndakönnun. Við getum alveg samþykkt að vinna þannig kannanir, en það allt annað heldur en kannanir sem svarar því hvort að þjónustan sé að batna ekki. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar Halldór Halldórsson borgarfulltrúi andsvari. Já, forseti góði borgarfulltrúar. Já, þetta er þjónustukönnun, þetta er viðhorf íbúa til þjónustunum, þetta er líðan íbúa með það hvernig þjónustan í þeirra sveitafélagi. Og það bara því miður að þá viðhorf íbúana í öðrum sveitafélagum allt annað í nágrannu sveitafélagum okkar að minnsta kosti hér. Og borgin var af 12 atriðum sem spurt var fyrir árið 2014, við vitum ekki árið 2015, að þá var hún í neðsta sæti í 8 að 12. Og við þurfum að vita það, hvernig er líðan íbúana í Reykjavík gagnvart því að búa þar, gagnvart þjónustu. Þetta er bara mjög mikilvæg könnun upp á það að gera það, við eigum þetta ár frá ári. Ekki komum við veg fyrir að íbúarnir fá að vita þetta. Borgarstjóri nefndi hérna í fyrri ræði sinni nefnilega að sviðin væru hvort er að gera aðra þjónustukannanir. En þá að útiloka þessa. Og ég held að sem sagt að ef að krakkinn sem að borgarstjóri ætla að mæla með útihitamælingu og innihitamælingu en hefði enga mælingu á hann sjálfan. Ef að hann væri sveitarfélag, ef hann væri íbú í sveitarfélagi, þá myndi hann væntanlega bara hreinlega vilja skipta. Og þannig líður íbúunum okkar svolítið. Við eigum auðvitað að mæla hvernig þeim líður líka og ekki að láta hérna, ekki koma í veg fyrir að þær upplýsingar birtist. Og ég ætla bara rétt að vona að í umræðanum hér á eftir að fáum við að vita til dæmis viðþorf annara í meirihlutunum til þess af hverju taka þátt í þessari ákvörunum meirihlutans að koma í veg fyrir að íbúðunum fá að vita þetta. Það verið að koma í veg fyrir að íbúðunum fá að vita þetta. Við gerum okkur alveg grein fyrir mununum á þjónustukönnun þar sem er spurt um einn ákveðin leikskóla, einn ákveðin grunnskóla, einn ákveðin hverfi og þessari viðþorfskönnun íbúa til þjónustunar almennt. En þetta viðhorfskönnun íbúa til þjónustuna almennt í öllum sveitarfélögum sem eru mæld. Þess vegna eigum að vera með þér. Halldór Halldórsson borgarfulltrúi lokið að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni, háttvirtur borgarstjóri.
Forseti ágæta borgarstjórn. Nú miðar okkur aðeins. Við erum sammála um það að þetta er mæling á líðan eða ímynd og almennu viðhorfi til þjónustunar en ekki mæling á þjónustunni sjálfri. En við hljótum þó líka að vera sammála um það að við getum ekki dregið ályktanir um það hvort að þjónustan sé betri eða verri en hún var í fyrra. Heldur bara hvernig eins og borgarfulltrúinn orðaði að líðanin er með þjónustuna. Við erum að mæla ímynd. Og þannig eigum við þá bara að ræða þetta. Ef að það er skoðun borgarstjórnar að það sé mikilvægt að Reykjavíkurborg hafi ímyndarkönnun og ég hafa ágjör af því ef að ímynd þjónustunar er lág og það er hægt að fara ákveðin rök fyrir því, að þá er það bara sér umræða. En aðgerðaráætlunin sem leiðir af slakri ímynd sem stangast á við það sem kemur út úr þjónustukonunum sem mælir þjónustuna er allt annars konar heldur en aðgerðaráætlun sem miðast að því að bæta þjónustuna. Því að þú lagar ímynd með því að bæta ímynd en þú lagar þjónustu sem kemur ekki vel út í þjónustukonunum með því að breyta þjónustunni. Og ég vil þá að minnilutin tala algjörlega skýrt ef að þeir hafi það í huga að stóra verkefni sé að laga ímynd þjónustunnar en ekki gera breytingar á þjónustunni, því að það er allt annars konar umræða, allt öðruvísi aðgerðaáætlun og allt öðruvísi könnun. En ég er hins vegar ánægður að við erum þó loksins farin að tala um það sem þetta er. Ímyndarkönnun eða könnun á líðan eins og borgarfulltrúinn orðaða, en ekki könnun á þjónustu, sem við erum líka að gera í mjög miklu mæli. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar Halldór Halldórsson borgarfulltrúi andsvar öðru sinni. Forseti góði borgarfulltrúar, já nú miðar okkur, sagði borgarstjóri upphafi andsvars, mér fannst okkur ekki miða neitt, vegna þess að mér fannst þetta að vera útúsnúningur á því sem ég sagði áðan, sem borgarstjóri sagði. Ég talaði um viðhorf íbúa til þjónustu, alveg skýrt. Og svo þjónustu kannanir að öðru leiti. Þannig að okkur hefur ekki miðað neitt í þessar umræðu og kannski ekki til þess ætlast að borgarstjórinn nefndi þetta þyrfti að vera sér umræða. Nei, þetta þarf ekki að vera sér umræða. Þetta er umræða viðhorf íbúa til þjónustu Reykjavíkurborgar í samanburði við 18 önnur sveitarfélög. Það er ekki sér umræða. Það sem er sérstakt hins vegar við þessa ákvörðun meirihlutans sem hér er framundan er það að það var komið veg fyrir að þær upplýsingar birtist. Það er það sem er sérstakt við þetta. Og hvort sem við tölum viðhorf íbúa til þjónustunar eða ímynd að þá er eitthvað að varðandi viðhorf íbúa til þjónustunar í Reykjavíkurborg og við lögum það ekki með því að koma í veg fyrir að upplýsingarna birtist eins og hér á að gera á þessum borgarstjórnarfundi. Við lögum það ekki með því. Halldór Halldórsson borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá er andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá er Björn Blöndal borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, við ræðum hér ímyndarkönnun Gallup á þjónustu 19 sveitarfélaga landinu. Ég er búin að vera hérna í nokkur ár og umræðan þessa könnun hefur nú alltaf verið mjög áþekk. Því að það alveg rétt sem að komið fram að viðhorf, eins og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson orðaði það, viðhorf íbúana til þjónustunar í Reykjavík virðist vera verra en viðhorf íbúa margra annara af þessum 18 hinum sveitarfélögum sem hann nefndi. Og af hverju allir það sé?
Jú, þetta er ímyndarkönnun. Hér er spurt hvernig finnst þér þjónusta sem þú jafnvel notar ekki og hefur kannski ekkert við að gera. Og þá kemur þetta kannski er grunnurinn í þessu, hver eru væntingar íbúana til þjónustu sveitarfélagsins? Og jafnframt er þetta einhverju leiti spurningum hollustu við sveitarfélagi, við þitt nærumhverfi. Og eins og borgarstjóri komu inn á, þá var þetta athyglisvert að þegar að við fengum það í gegn, keyptum dýrum dómum, auka spurningar í þessari Gallup-könnun í fyrra, þar sem við óskuðum eftir að við fengjum viðhorf í hverfunum, af því að okkur fannst fróðlegt að vita hvort að það gæti verið annað, en til heildarinnar, það búa í 120.000 íbúar í Reykjavík. Í næst stærsta sveitarfélaginu eru rétt ríflega 20.000. Þannig að spurningin var þessi, er hollusta íbúana önnur í minni sveitarfélögun? Og við höfum nú ítrekkað, enum fimm sinnum hef ég allavega tekið þátt í því að spurja þá sem hafa komið að kynna þessa niðurstöðu, Gallup eða Capacent, könnunarinnar, getur það haft áhrif og svar er alltaf, já, það hefur mikil áhrif. Það er allt annað viðþorf íbúa til þjónustu minni sveitarfélaga en stærri. Já, ok, þá vitum við það. Það er allt annað viðhorf. En það kom það fram þegar það var spurt á hverfa grunni. Nú, hér er mikið verið að spurja hérna fólk sem ekki notar þjónustuna, hvað henni finnist hana. Og ég velti fyrir mig hvernig viljum við ekki frekar að fá viljum við ekki frekar fá niðurstöður þá sem raunverulega nota þetta? Og hvernig stendur á því að það er svona mikill munur þegar við spyrjum þegar við gerum okkar eigin kannanir, til dæmis í leikskólum, sem er vel yfir 90% ánægja, en rétt yfir 50% hjá þeim sem ekki nota þjónustuna. Þú veist, hvernig gagnast þetta okkur? Jú, ok, það kannski segir okkur þjónustan er góð og þeir sem að nota ekki þjónustuna vita lítið hana. Ég veit það ekki. Er þjónustu í öðrum sveitarfélagum á Íslandi áberandi betri en í Reykjavík? Nei, hún er það ekki. Það er bara þannig. Það er ekkit betri þjónusta, það er ekkit áberandi betri þjónusta á Sauðárkróki eða Ísafirði sem borgarfulltrúi Halldór Halldórsson þekkir vel, eða í Garðabæ eða Seltjarnarnesi. Og ég ætla ekki að fara neitt frekar út í málefni Seltjarnarnes bara er hér, en gerum það við annað tækifæri. Það er náttúrulega mjög sérstakt sveitarfélag að allan hátt. Ef við ætlum að fá eitthvað meira út úr svona könnun, annað en til dæmis bara að gefa að minni hlutin hér hafi eitthvað tækifæri á að segja allt sé ómögulegt, að þá held ég að við þurfum að framkvæma þetta á einhvern annan hátt. Og ég er alveg viss það að önnur sveitarfélag myndu líka fagna því. Og mér finnst það aldrei sérkennilegt að fyrirtæki eins og Gallup getur bara stillt öllum upp í vegg og fái hér fylgismenn í stórum hópum, hér til dæmis í borgarstjórn, við það framkvæma könnunar sem allir eru sammála sem engu öllu. Að hér séu borgarfulltrúar sem að krefjast þess að könnunar sem allir eru sammála er mengu öllu sem keift. Það er mjög athyglisvert. Sérstaklega hjá fólki sem að predikar hér ráðdeild nánast að hverjum einasta borgarstjórnarfundi. Borgarfulltrúi Halldór Halldórsson talar að samræmda kannanir og það sé gott að geta mælt viðhorf til þjónustunnar og bera saman milli sveitarfélaga. Og ég verð nú að hæla borgarfulltrúanum fyrir þann heiðarleika viðurkenna að þetta sé einungis ímyndarkönnun. En spurningin er, eigum við að kaupa allt sem okkur er boðið? Eigum við að kaupa allt sem okkur er boðið? Ég held ekki. Nú, borgarfulltrúi Halldór Halldórsson talaði einnig ánægju nágrannasveitarfélaganna meðan við ánægju íbúa Reykjavíkur með þjónustuna. Og eins og borgarstjóri kom nú inn á, og það dæmi sem gerðan er nefnt, er ánægja
sveitafélaga um það menningarstarf sem haldið uppi í sveitafélaginu. Garðabær gjarnan nefndur. Það vita allir, þar haldið uppi mjög takmarkuðu menningarstarfi. Mjög takmarkuðu. Íbúar Garðabæjar hins vegar sækja mjög mikið menningu í Reykjavík. Það vitað. Gríðalega margir garðbæingar til dæmis sem að sækja viðburði í Hörpu reglulega. Fara hér í leikhús, borgarleikhúsið. Og svo framvegis. Og hvað eru þessar niðurstöður þá að segja okkur? Gefa þær okkur einhver tækifæri til úrbóta? Og þetta einhver marktækur samanburður? Hvernig ætlum við að nota okkur þá niðurstöðu til dæmis að ánægja íbúa Garðabæjar með það menningarstarf sem þar er, sem miklu meiri en Reykvíkinga? Ætlum við að gera einhverja byltingu í okkar menningamálum hérna? Eigum við að leggja niður menningu til að auka ánægjuna? Ég velti því fyrir mig, borgarfulltrúi og Halldór Halldórsson, hvort að það væri hluti af þeirri aðgera áætlun sem að þú myndir setja upp. Að leggja niður menningu í Reykjavík til að bæta ímyndina. Er það góð hugmynd? Er þetta nytsamleg niðurstaða? Er þetta vel varið þessum 750 skalli? Ég held ekki. Við eigum bara ekki að láta stilla okkur svona upp í vegt. Það er nú ekki hægt að það er náttúrulega Halldór Halldórsson borgarfulltrúi fer mikinn hér í gagninni sinni á Pírata og það er nú verið að gefa greinilega vel í þar, sjálfsagt einhver hluti á áætlun sem er búið að setja saman upp í Valhöll til að bregðast við stórhættulegum vinsældum þessa ágæta stjórnmálaafls. En ég held að Píratar hafi einmitt sagt mjög skýrt að gæði gagna skipta máli og gæði þessara gagna þjónustukonna Gallup er einfaldlega umdeilanleg. Þau eru bara ekkit sérstaklega mikil. Borgarfulltrúin nefnir fyrirmyndasveitafélagi Garðabæ. Hvernig fyrirmyndasveitafélagi Garðabær notar niðurstöðu könnunarinnar? Að gera skuli aðgera áætlun til að bregðast við niðurstöðum könnunarinnar? Ég reyndar ekki séð þá aðgera áætlun. Ég myndi hafa gaman að því að sjá hvernig aðgera áætlun sjálfstæðismanna væri til dæmis með við könnun síðustu ára. Hvaða aðgera áætlun ætla þú að gera út frá niðurstöðum þessara könnunar? Og það er engin útfærsla frá fyrirmyndasamfélag, hérna sveitafélaginu Garðabæ þessa aðgera áætlun. Það er bara sagt að það er ætli kannski að gera hana. Ég veit ekki hvað þeir ætla að gera. Ég veit ekki hvernig þeir ætla að nýta sér þetta. Það er allavega alveg ljóst að þeir telja ekki þörf á því að bæta við menningu í sínu sveitafélagi. Ég þarf allt í toppi. Það þarf enga sérstaka aðgera áætlun það. En þeir gætu kannski leiðbeint okkur hvernig við ættum að leggja hana niður. Ég held líka að það sé stórkostlega rangt hjá borgarfulltrúa Halldóri Halldórssyni að fjöldi íbúa í Reykjavík vilji ekkert frekar en að skipta búsetu, komast til búsetu í einhverju öðru sveitarfélagi, þar sem allt er svo miklu betra. Og byggir það á niðurstöðum þjónustukönnunar Gallup. Málið er einfaldlega þetta. Reykjavík er eftirsóknarverðasti staður á landinu til að búa á fyrir langflesta. Hér eru flest tækifæri, hérna er besta þjónustan og íbúa fjöldin einfaldlega sýnir það. Þannig að mér finnst þetta svona eiginlega, mér finnst þetta alltaf því hjákátleg aðferð sem maður verið að beita hér. Ég reyna að koma höggi á borgarstjórnum meirihlutann og sérstaklega Pírata fyrir að vilja ekki kaupa menga allavega könnun. Mér finnst þetta ekki bera vitni mikla ráðdeild. Ég sé engar hugmyndur einhverja aðgera áætlun byggða á niðurstöðum könnunarinnar og ég sé ekki að þegar að þessi ágætu flokku sjálfstæðarflokkunum var hér við stjórna, hann hafi gert nokkuð skapaðan hlut. Engin aðgera áætlun sem að ég hef séð varandi viðbrögð við niðurstöðum könnunarinnar sem var gerð þá. Og niðurstöðunar voru ekkert mikið betri. Þær eru alltaf bara mjög svipaðar. Þannig að ég held að annarkvort fer Capacent eða Gallup eða hvað þeir heita í samstarf með okkur að gera almennilega könnun sem er hægt að nota eitthvað eða við getum svo keypt þessa könnun til þess að 3-4 ára fresti. Það er alveg nóg. Það er alveg næga samanburð þannig. Takk fyrir. Björn Blöndal, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og Júlíus Eyvind Lyngvason, borgarfulltrúi, óska eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans.
forseti. Þetta er nú áhugavert allt saman, þessar stórhirtu yfirlýsingar borgarfulltrúans hér. Meðal annars það hvar fólk vill búa og hvert það að flytja. Frá því að hann hóf störf hér í borginni hefur borgarbúum fjölgað 2,9% en sveitafélögum á höfuðborgarsvæðinu fjölgað 8,3%. Bara honum tilbýsingar. Og að því hann talaði hér fjölda íbúa, þá hefur á sama tíma Reykvíkingu fjölgað 3.364 en fjölgað 6.860 í nágrannum sveitafélögum. Það svona svo að borgarfulltrúinn fari nú með rétt mál þegar hann kemur hingað. En annars ágætt að hlusta á það að þetta sé bara ímyndarkönnun. Ímynd skiptir væntanlega einhverju máli og væntanlega er meira hlutin hér að bæta ímynd borgarinnar með því að neita horfast í augu við þessa þjónustukönnun. Sem reyndar, öll önnu sveitafélög, þá 18 sveitafélög, eru nú að birta opinberlega og upplýsa þá sem í sveitafélunum búum það hvernig þessi þjónustukönnun kom út. Það gerum við náttúrulega ekki. Það sem að kannski ástæðan fyrir ég kem hér upp er svo að borgarfulltrúin hér, Esbjörn Blöndal, hann segir frá fundum með þeim sem að gera þessi þjónustukönnun. Hann segir frá því að hann hafi spurt spurninga á slíkum fundum. Og þá spyr ég hann og aðra borgarfulltrúa hér í meiri hlutanum. Hafið þið séð þessa skoðanakönnun? Hafið þið farið yfir þessa þjónustukönnun? Hafið þið verið að ræða við Gallup Capacent þessa niðurstöður? Hafið þið verið að gaggrína félagið og svo komist þeirri niðurstöðu? Nei, annars. Við höldum þessi bara hjá okkur. Við upplýsum engum þetta, sko. Þetta bara leyndamál okkar á milli. Við höfum okkur bara að hæga. Það verið ágætti borgarfulltrúinn sem er sýnistrænd að vera komin í einhverja stellingar í sambandi við það, komið upp og segja okkur það og kannski aðri borgarfulltrúar líka. Júlíus Egill Ingvarsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, þá svarar Björn Blöndal borgarfulltrúi andsvari. Já, forseti ágætti borgarfulltrúar, því miður þá er borgarfulltrúi Júlíus Egill Ingvarsson ekki fylgst nægilega vel eða hlusta nægilega vel á ræðum minna því að ég sagði að undanfarin 5 ár, þar segja frá 2010, hef ég spurt þessara spurninga reglulega. En nei, ég hef ekki séð niðurstöðu þeirra könnunar sem er gerð árið 2015. Svo einfalt það. En það alltaf sömu svör. Ég ekki frá því þó að ég vil vera á einhverjum að þessum fundum, þannig að ég spurt þessara spurningar og fengið þessi svör. Björn Blöndal, borgarfulltrúi, lokið það svara andsvari, það veitir andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson. Forseti, það ágætt að þetta komið fram. Ég nú samt vantrúar á þessi svör verði ég viðkenna. Vegna þess að hér eru bæði borgarstjóri og þessi sami borgarfulltrúi komið hér upp og lýst því hversu mjög afleita niðurstöðu Reykjavíkurborg fær út af þessari skoðanakönnun. Og hversu ómögulegt sé að nýta þær niðurstöður sem þarna koma fram. Ef menn lesa síðustu þjónustukönnun sem frá árinu 2014, þá sjá menn að það ýmsar spurningar, sérstakar spurningar í lokin, sem að skýra æði margt. Þar eru til dæmis borgarbúar, spurðir opina spurningum um það hvað það sem þeir vilja helst láta laga í sínum hverfum. Hvar þeim finnst skórin kreppa að og það bara mjög athyglisvert að sjá hvernig það kemur út. Og það náttúrulega athyglisvert að meira hluti hér sem hefur stært sig af því að breyta samgöngumálum, breyta skipulagsmálum, breyta skólamálum, hafi engan áhuga á því að vita hvað fólki finnst það. Vill helst bara þegja það. Vill ekki fá nokkur svör við því þeirri þjónustukönnun sem að hér er verið að birta. Hvernig veit þá þessi meira hluti, hvernig vita þessi borgarfulltrúar sem hér hafa að tala í dag, hverja niðurstöðu þessar skoðanakönnunar eru, eða hefur ekki séð hana? Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson hefur lokið að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Björn Blöndal. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, enn á ný virðist borgarfulltrúar Júlíus Vífill Ingvarsson ekki vera fyllilega áttaður á hvernig þetta fer allt saman fram. Það spurningar sem hann vísar til og fjöldi reyndar spurningar sem að við kiftum sérstaklega í þessari könnun meðal hans menningar og ferðamálaráð sem að kaupir sér spurningar á þennan vagn. Þær hafa nýst ágætlega og hverfa spurningarnar, þær letum við kaupa algjörlega okkar frumkvæði. Fyrir sem sagt, en ég að tala hér könnuna 2014, því ég veit ekkert nýjustu könnuna, ég ekki séð hana og veit ekkert hana annað það sem hefur verið byrt í öðrum sveitafélögum. Hins vegar þá sér maður bara hvernig þróun er. Þetta er alltaf mjög svipað. Og þess vegna sagði ég hér, ég meina kannski er ekkert villast að kaupa einhverja svona ímynda könnuna, 3-4 ára fresti, það alveg nóg til að fá samanburð. En borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson er einhvern veginn að rugla hér öllu saman.
Og þær auka spurningar sem við höfum keift að þennan vagn, við getum bara keift þær og miklu fleiri og láti vinna betur úr þeim í sér könnun. Því að þetta algjörlega sjálfstæða spurningar sem að koma frá okkar, hérna koma sem að við sem sagt óskum eftir og borgum sérstaklega fyrir. Þannig að þetta ekki hluti af þessari heildar þjónustukönnun, það bara þannig, eða ímyndarkönnun. Borgarfulltrúi Björn Blöndal hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Nú andsvarum lokið, óskar borgarfulltrúin eftir að gera stutt athugasemd. Hann gerir það, Júlíus Vill Ingvason gerir stutt athugasemd. Forseti, já, sem sagt að borgarfulltrúin sverða að algjörlega af sér hafa séð þessa niðurstöður. En samt alveg viss það að þetta komi bara alveg út eins og síðast. Væri nú ekki rétt aðeins að líta upp úr þessu öllu saman, út úr duftinu. Og aðeins að kíkja kringu sig og sjá bara hvernig þessi skoðanakönnun kemur út. Ég verð að viðurkenna það að ég eiginlega pínulítið vorkenni þessum meiri hluta, þeir sem hér hafa staðið upp, að sjá þá engjast hér yfir því og reyna að verja það að kaupa ekki þjónustukönnun sem keyptu verið ár hvert af ótta, þetta er þá af ótta, ekki af þekkingu, af ótta við það að niðurstöðuna séu bara alveg eins og voru í fyrra. Borgarfulltrúi Júlíus Vill Ingvason hefur lokið við að gera stutt athugasemd, það gerir Björn Blöndal borgarfulltrúi stutt athugasemd. Forseti ágætu borgarfulltrúar, já Júlíus Vill Ingvason, þú talar ótta og hann nefnilega enginn, það enginn ótti. Við hins vegar sjáum bara að það algjör óþarfi að láta stilla sér upp í vegg og gerast áskrifandi að einhverju könnun sem að bara meingölluð og eina gagn, raunverulega gagn sem við höfum fengið út úr þessum könnunum eru spurningar sem við höfum keypt sérstaklega. Og getur bara látið gera sér almennilega könnun það. Svoleiðis er það bara. Og þú þekkir þetta nú vonandi, ég meina þú ert búin að fara yfir þetta árum saman, þú ættir að þekkja þetta vel. Þannig að það engin ótti, það er heldur hjágátlegt að allar einn að slá einhverjum gullsandi í ríki og í augun á fólki með einhverju óttatali. Hér engin hræddur, hins vegar algjör óþarfi að láta stilla sér upp í vegg, kaupa einhver dótari. Borgarfulltrúi Björn Blöndal hefur lokið við að gera stutt athugasemd og þá athugasemdum og andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn, þetta eru margt áhugaverð og ágæti umræða. Það mjög fínt að nýta þetta tækifæri til þess að fara yfir þjónustu kannanir og kannanir almennt og hver tilgangur þeirra er. Þar sem að ljósti er að þetta er ekki eitthvað sem að kemur til okkar ókeypis. Þetta er fjárfesting. Fjárfesting á almannafé sem að hlýtur að vera í lagi að rýna með gagnrýnum hætti. Hver tilgangurinn með því er. Það er farið ágætlega yfir ákveðna þætti þess í hjálöðu minnisblaði frá skrifstofu borgarstjóra og borgarritara sem að fylgir með fundakunum þessa fundar. Og það er meðal annars farið yfir hvernig hefur verið að nýta þessar kannanir innan borgarkerfisins. Og stutta svarið í því er að þetta er mjög lítið nýtt. Aðeins einu að aðspurðum siðstjórum segir að þetta nýtist sviðinu. Og svo náttúrulega er þarna líka farið yfir að það var reynt, sem sé embættismenn reyndu í, sem að hafa þetta á sinni könnum, reyndu í samtali við Gallup að laga þetta aðeins að því sem að þeim þörfum sem eru hér innan kerfiðsins á upplýsingum sem að gagnast til áþreifanlegra úrbóti á þjónustunni, en það fórgur þetta árið. Þetta eru svipaðar viðræður og hafa víst átt sér stað undanfarin ár. En svo borgarfulltrúin Björn Blöndal kom inn á, þá höfum við verið að verja fé í að kaupa auka spurningar á borðið niðurbroti eftir hverfum og fleira. En það gerðist ekki þetta árið. Ég hef nú að segja fyrir mitt leiti að mér fannst nú persónulega óþægilegt að komast bara að því eftir á. Þannig að þarna mistum við ákveði tækifæri til þess að dýfka könnunina og það sem að núna liggur fyrir eru
nokkuð bara, þetta eru svona frekar miklar grunn upplýsingar. Og ég veit ekki hvort það hefur komið fram opinberlega en ég held að sé ekki lindamál en kostnaðurinn við þetta er víst 755.000 krónur með virðisaukaskatti. Það er þau svör sem ég hef fengið frá skrifstofunni. Og er nokkuð ódýrara en að dýpri könnun hefði kostað hjá Gallup. Og þar af leiðandi ódýrara en þessi stærri könnun sem að skrifstofunni var falið í borgaráði og er núna hér til umræði svo til að maður falið ótfæra. En á móti kemur akkurat meiri upplýsingar lagaðar að því sem að starfsfólk telur sjálft að þurfa að halda til að bæta þjónustuna. Það, sko, eftir yfirlegu þá finnst mér þetta kannski ekki alveg einföld ákvörðun en ég held að hún sé rétt. En hana má alveg endur skoða ári. Mér finnst nú borgarfulltrúinn Halldór Halldórsson hafa farið ágætlega yfir staðreyndir það nákvæmlega hvað tapast við það að taka ekki nákvæmlega þessa könnun. Það er fyrst og fremst mitt samanburður milli sveitarfélaga og samanburður hér, staðlaður samanburður milli ára. Þannig að ef eftir yfirlegu og samtal okkar á milli kannski eða náum sáttum þetta næst að við teljum það mikilvægt og mikilvægt að verja fjármagnum í það þá fáum við það allavega fyrir næsta ár, sleppum kannski úr einu ári en talum það að þetta snúist að halda þessu frá fólki sem að við viljum aftur minna á er ekki alveg rétt orðalaga því að þetta snýst hvernig að verja fjármagnum. Minnst svona svipað að tala að þarna sé verið að halda einhverju frá fólki, verið að svipað að segja að það sé verið að halda spjaldtölum frá grunnskólanum með því að verja ekki peningum í það. En já, minnst það, já, frekar og lausur lofti gripið. En það hefur borgin verið neðarlega eða ekki neðst undanfærin ár og ég til frekar lítla ástæðu til að ætla að það fara að breytast. Samtali hefur alltaf verið að fá vegu og við höfum farið, ég hef nú bara verið hérna náttúrulega einu sinni þegar það farið yfir þetta og núna í annað sinn þegar saga þessara kannana hefur verið rætt og þetta er alltaf nokkur neginn að sama. Það talaði með þessi ímyndakönnun en þá segir aðrir af hverju er ímyndin svona, skiptir það ekki máli. Og á mótið er sagt, það skiptir kannski í litlu máli ef að þessar upplýsingar ímynd er ekki notaðar til raunverulegra úrbóta. Og þannig fer það í hring. En í þessu, ljósið þessa geti kannski nefnt að lokum. Ágæta skýrslu sem að ég gerir ráð fyrir að verði loksins tekin til afgreiðslu eftir umtursanaferli í borgaráði um þjónustuveitingu borgarinnar. Og þar er bent á mjög mikilvægt atriði að ég tel sem er að heildarsýn og stefnumótun á sviði þjónustu hefur skort í borginni. Og ég held að þessi átök um þessa kannanir og hvernig að haga því og hvernig að nýta þér séu pínlítill angi á því. Þannig að þar segi ég mjög mörg sóknarfæri á þessu ári og einmitt nákvæmlega engin ástæða til að vera eitthvað feiminn við einhverjar upplýsingar sem að einhverjum finnst að láti okkur eða meiri hlutan eða einhvern annan líta illa út, bara þvert á móti. Þetta sýnst bara fyrst og fremst mat á hagkvæmni á fjárfestingu. Takk fyrir. Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá er Hildur Sverrisdóttir, borgarfulltrúi, næsta mælendaskrá. Forseti góðir borgarfulltrúar. Já, þetta þykir mér mjög áhugaverð umræða ef ég fæ að segja alveg eins og er og þessi tótt sem hefur hérna augljóslega verið slegin af meiri hlutanum, þá ekki hvað síst. Ég hjó eftir því að í máli borgarfulltrúa Esbjörns Blöndal sagði hann í hæðnistón að
augljóslega hefðu sjálfstæðismenn átt einhvern fund í Valhöll þar sem að einhver lína hafi verið ákveðin. Fyrir utan það að það ekkit endilega rétt og við fundum oft í Valhöll en það það ágætis hús, þá það reyndar hlutverk okkar að funda þar og svona ræða um það sem að okkur svona liggur helst á hjarta í því verkefni sem okkur ber sem að hafa aðhald á þennan að geta meiri hluta. Þannig að ég skil nú ekki alveg okkur það þarf að vera eitthvað hortugur þegar bent á svo sjálfsagðan hlut eins og það. En svona í kjölfari langa mig faktist þá kannski fá að leika pínu sama leik og fá að spyrja á hvaða fundi og hvar þá, ef að það orðið eitthvað issue, var ákveðið að meiri hlutin myndi kalla þessa þjónustukönnun sveitafélaga sem Gallup hefur gert núna í 7 ár allavega, ímyndarkönnun. Var það eitthvað memo sem var sent? Það verið engin annar talaði um þetta sem einhvers konar ímyndarkönnun sem eitthvað svona niðrandi heiti og einhverju sem skiptir engu máli nema borgarfulltrúa meiri hlutans. Var það ákveðið á einhverjum fundi? Var það eitthvað memo? Er það eitthvað meira lofsvert heldur en það sem aðrir eru reyna að segja hér? Ég hef ekki verið lengi í pólitík, svo sem, en ég þykist svona finna lyktin af smjörklípu þegar hún nálægt mér og mér vist þetta að þessi málflutningur vera ekkert annað en það. Borgarfulltrúar meiri hlutans koma hérna og í rauninni gera ekkert annað en að gera lítið úr könnun á einn hátt eða annan, þetta er svona svona ímyndarkönnun, þetta er eitthvað sem allir eru sammál um að sé gjörsamlega galla sem ég man ekki eftir að nokkuð tíminn hafa verið umræðum allir séu sammál um það. Og mér langar aðeins að ræða þetta, því að ég held að það sé ekkit alveg báðulegt í þessu máli að meirhlutin komist upp með að bara slengja fram einhverjum svona, já sem þeim kannski finnst vera staðreyndir, þegar þar eru þá bara alls ekki neitt. Ímyndarkönnun, byrjum aðeins á því. Ég veit ekki alveg hvað það er faktist. Hvaða skoðanakannanir eru þó ekki ímyndarkannanir? Hvað með almennar skoðanakannanir? Eru þær heldur ekkit marktækar? Er það ekki marktækt að spurt hvernig líður þér með ríkisstjórnina? Hvernig líður þér með hitt og þetta? Vissulega má segja að þetta er einhvers konar ímyndarkönnun og einn hátt eða annan. En hvað skilur þessa könnun frá öllum hinum könnunum sem við vinnum með alla daga? Og við höfum rætt hér í þessum sal alls konar kannanir, tekið á því mark og alls konar, en ekki með þessa. Og af hverju allir þessi? Er út af því að Reykjavík kemur svona illa út? Auðvitað er ofbóðslega nærtækt að halda það. Það er samt mjög freistandi að gefa meirhlutanum það kredit að hann vinna ekki á þannig hátt, en það situr ofbóðslega lítið eftir ef þetta er eina málsvörn. Að einhver ímyndarkönnun sem núna heitir bara skipt einhver máli. Ég ákvað aðeins að rýna hérna þær upplýsingar sem eru þessa könnun og þær eru nokkrar. Það er alveg rétt, hún hefur verið gerð árlega þjónustu sveitafélaga frá árinu 2008. Einhver hluta vegna eru hinn sveitafélagin ekki svona gasalega óana með þessa könnun. Að hún sé svona mein göllið eins og hér verið henni að halda fram. Og það má kannski minna á að þessi könnun er gerð af Gallup. Mér að vitandi eru fáir rannsóknaraðilar sem að njóta jafn mikil strauss og hafa jafn mikla sögu bara fagleg vinnubrögð í þágu rannsókna á kannana eins og Gallup. Þá voru engar 7 ára stelpur sem stóðu hérna með einhver spjöld á Austurvelli og spurðu hvernig fólki liði í Reykjavík. Það er ekki þannig. Þetta er Gallup. Þetta er þessi könnun hefur gerð í mörg ár. Þessi könnun er virt af öðrum sveitafélögum og þó manni auðvitað geti fundist alls konar manna og fundist eins og kannski sé ekki vera að spyrja nákvæmlega alla foreldra viðkomandi grunnskólan hvernig honum líði með þjónustu skólans, það er alveg gott og blessað að ræða það. Það er ekkert tilgangur þessara könnunar. Og við skulum aðeins ræða, skulum aðeins lesa einnig upp hvernig Gallup skýri sína könnun og að mér að vitandi hefur ekki verið hrakið undanfarin öll þessi ár og af neinum öðrum heldur en meiri hlutunar Reykjavík akkurat núna. Og það stendur að undanfarin ár hefur þetta verið gert og bara til þess að tæpa á því svona helsta að þá er sagt skýrsluna ætla að gefa yfirsýn yfir nokkra helstu þætti í þjónustu sveitafélaga og auðvelda þannig sveitafélögum að forgangsraða og bæta þjónustu við íbúa. Þetta hljómar svo sem ágætlega. Samanburður er sýndur milli viðhorfa þeirra sem nota viðkomandi þjónustu reglulega og þeirra sem nota hana ekki. Bæði borgarstjóri og borgarfulltrúi Björn Blöndal töluðu hér eins og það væri enginn af þeim sem var að nota þjónustuna sem væri spurður. Fyrsta lagi hafa þær engar upplýsingar það. Geta þeir svarið fyrir þegar allir þeir sem svöruðu þess að könnun séu ekki nota þjónustu borgarinnar? Þeir geta það ekki neitt. Fyrir utan það stendur hjá Gallup
fagaðilanum að það annars vegar spurt hvort þú notar þjónustuna reglulega, sem það sem verið að halda fram að síða eina sem skiptimáli. Þeir voru líka spurðir og það spurt hvort að þeir nota hana ekki. Og þá erum við vissulega að tala einhvers konar ímynd, en þá breytir því ekki að sjálfsögðu mátt þú hafa skoðun á hverri ímynd til sveitafélags. Hvað talað í fjölmiðlum? Hvernig líður nágrannaðinu með skólastarfið? Skiptir það bara engu máli? Annað sem sagt hér, spurningarnar sem eru spurðar, vissulega spurt á heildina litið hversu ánægður og óánægður ertu með sveitafélagið sem stað til að búa á, fínt, fínt. Skipulagsmál almennt, það líka spurt, gæði umhverfisins í nágrenni við heimili þitt? Það líka spurt, hversu vel eða illa finnst þið starfsfólk bæjarins eða sveitafélagsins hafa leist úr erindi þínu? Þetta bara ímyndarkönnun? Ekki þarna að vera að spyrja beint út hvernig líður þér með þjónustuna sem þú ert að nota í sveitafélaginu? Hvernig rýmar þetta við þetta nýyrði sem meiri hluti nota núna með þessa könnun, þessa ímyndarkönnun? Ég get svarað því, það gerir það ekki. Þetta ofboðslega aum smjörklípa og þetta í fyrsta skipti í mínu pólitíska lífi sem ég nota þetta orð. Og því að það bara rétt. Og ég get ekki svarað því af hverju í óskupun það ekki verið að kaupa þarna þessa könnun. Taka þennan samanburð. Við getum svo staði hérna endalaust og rætt hversu mikið að taka til okkar og hvernig spurning með forgangsröðina og hvernig allt saman gert, en þá ekki fyrst að skrifa að fá þessa könnun og ræða það. Í staðan fyrir að standa bara hérna og segja skiptingu máli þetta snúst einhvers konar ímynd, sem svo að gera enda rétt. Ég held að ég kannski ætla ekki að tala mikið meira þetta þó að ég hérna væri alveg til í það. Mér langaði kannski aðeins að enda á það sem að borgarfulltrúi Haldur Auðar Svansson endaði hér á að tala almannafé og það sé skynsamlegt og bara gott að ræða það, hvernig maður eyðir því. Allir sammála það. Allir sammála það. Þessi könnun til dæmis kannski þáttur í því. En það sem að það var hann sem að orðaði þetta svo og það sem að borgarfulltrúi Haldur Halldórsson fór yfir í ræðu sinni að ég sem fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í stjórnkjörs- og lýðræðisráði hafði spurt hvernig það ráð getur rauninni réttlætt það að birta ekki þessa könnun. Og ég veit það að það kannski ekki sanngjarnt að ræða þetta hér þar sem að ráðið á ennþá eftir að svara því. En það sem erum að ræða þetta hér að þá langar mig kannski bara einbra á að það sem stendur það fyrsta bussi frá öllum markmiðum og svona samstarfs meirhlutans varandi gagnsæi og slíkt og þá stendur stjórnskipunar og lýðræðisráð, bara fyrsta sem stendur á heimasíðu Reykjavíkurborgar, að stjórnkerfis og lýðræðisráð, með leyfi forseta, ég fá að hafa þetta eftir, stjórnkerfis og lýðræðisráð fer með það verkefni að auka aðgang að upplýsingum og gera þjónustu við borgarbúa skilvirkari, markvissari og sýnilegri. Þetta hlutverk ráðsins. Og eins og það lofsvert að tala að maður þarf að passa upp á almanna fé og hvað nú, þú veist svona vinsælt að ræða hvað ykkurinn þjónust og hvað ekki og þá kannski freistandi að segja þetta falla ekki þar undir. Hvað með allt kynningastarf borgarinnar? Hvað með það? Hvað með allt kynningastarf borgarinnar sem við eigum hellings af peningi til þess að segja hvað í boði í Reykjavík og hvað skemmtilegt að gerast eða alls konar keyptar auglýsingar, ímyndar auglýsingar, þær kosta líka og í lagi að eyða peningi það, en það ekki í lagi að eyða peningi í upplýsingar, samanburðar upplýsingar frá fagaðila til þess þó var ekki nema bara til þess að ræða hvað stendur þar. Það aumt. Hildur Sverrisdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu, það tekur háttvirtur borgarstjóri til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, aftur finnst mér umræðan þokast og er rétt átt og við erum að koma svolítið að kjarnamálsins. Er þetta ímyndakönnun eða er þetta ekki ímyndakönnun, er þetta ný umræða að við höfum takmarka gagna af könnunni eða ekki? Og það er alls ekki ný umræða, hún hefur verið hérna alveg frá því að borgin byrjaði að kaupa þessa kannanir og það hefur oft verið rætt í þessum sal. Meðal hans út frá rannsóknum Gunnars Helga Kristinssonar stjórnmálafræðiprófessors, hvað máli nándin skipti í þessu. Og það er heldur ekki þannig að embættismenn borgarinn hafi í fyrsta skipti verið að taka upp þessa hluti við Gallup áður Capacent í tengslum við þessa könnun. Og
Mér langar til að vitna hérna í ágætis minnispunkta eða fundagerða fundi með ráðgjöfum Capacent sem var haldin fundur sem var haldin með Capacent í kjölfar tillögu sjálfstæðisflokksins vorið 2014 ítarlega greining og þjónustukönnun Capacent því að það var tillaga sjálfstæðarflokksins að sjálfstæðarflokkurinn myndi fá ítarlega greiningu þetta var í aðdraganda borgarstjórnarkosninga könnunin hafði komið út svipað á venjulega að Reykjavík hafði ekki skorað hátt með að við önnur sveitarfélög eins og hefur niðurstaðan hefur verið öll árin frá því að hafist þar handa við þessa könnun og eins og segir í fundagerðinni áhersla fundarins að fá fram sjónarmið þeirra á hvernig Reykjavíkurborg geti unnið þjónustukönnun Capacent, hvernig greina megi niðurstöður könnunarinnar í þeim tilgangi að gera áætlun að bæta þjónustu borgarinnar og þá sérstaklega þætti sem spurt í könnuninni. Í fundagerðinni segir ráðgjafa Capacent lögðu áhersla á að ekki væri rétt að skoða úrbætur á þjónustu borgarinnar út frá þessari einu könnun. Hún skoði þjónustuna ofanfrá í víðara samhengi og skoði einnig viðhorf til þjónustuna með þeirra sem ekki nýta hana. Könnunin svari því ekki hvaða er sem svarandun líki eða líki ekki við þjónustuna. Það kemur líka fram í þessari fundagerð að ráðgjafar Capacent segja að stærð sveitafélags og nála við þjónustuna geti haft áhrif, erfitt sé að bera Reykjavíkurborg með fjórðatug skóla saman við minni sveitafélag með fáa eða eitt skóla. Fólk hafi tilneyingu til að gefa herri einkunn ef þjónustan sín nálætt þeim, borgarbúi geti hins vegar svarað könnun sem þessar með alla skóla borgarinn í huga. Þessu tengt sé oft svarað með ímynd af þjónustuhuga frekar en upplifun, þar hafi nálaðin áhrif, þekkt sé til dæmis að minni bankaútibú og bankaútibú á landsbyggðinni, mælist með meiri ánægju, viðskiptavinna en stærri útibú. Mælitækinu sé því ekki endilega að kenna. Ég rifja þetta upp hér í fyrsta leið vegna í tengslum við orð borgarfulltrúans að hér sé eitthvað bil á milli þess sem að við í okkar málflutningi ræðum þessa könnun og ráðgjafar Capacent. Það er ekki svo. Það sem ég lesi hér upp úr þessu fundagerði er nákvæmlega í samræmi við málflutning og svör ráðgjafa Capacent á fundum borgarráðs þegar þeir hafa fengið spurningar þetta gegnum tíðum. Þeir hafa einfaldlega haft aðferðafræðilega fyrirvara á könnunni til þess að gera beinar umbætur á þjónustu borgarinnar. Ímyndakönnun. Og þess vegna það ekki sagt í hérna, neinni vörnið að ílsku að þessi ímyndakönnun. Þær hafa nefnilega líka gildi. Og ég tek algjörlega undir það með borgarfulltrúanum. Það getur auðvitað verið sjálfstætt vandamál ef að ímynd borgarinnar hefur er neikvæð. Að borgarbúa sé ekki nægilega stoltir af þjónustu borgarinnar. Það getur bara verið vont. En það er hins vegar ekki rétt að það sé hluta markmiðum upplýsingafulltrúa borgarinnar eða upplýsingadeildarinnar að bæta ímynd borgarinnar. Heldur hefur það beinlinnis verið stefnan að miðla hlutlausum upplýsingum um það sem á ferðinni og fréttum af samþykktum og svo framvegis. Ég vil eins og það ítreka það að ef það vilji borgarstjórnar að gera ímyndarkannanir og gera aðgerðaáætlun til að bæta ímynd borgarinnar að þá eru þetta ekki úr vegi að hugsa þá breytt hlutverk upplýsingafulltrúanna upplýsingamiðlunarinnar sem fer þá kannski, sem yrði þá mikið nær því sem að er kannski á venjulegum fyrirtækjum, að snúa sér að því að bæta ímynd þjónustunar og borgarinnar. En það er annað verkefni heldur en upplýsingaskrifstofan hefur núna eða upplýsingafulltrúarnir. Og þá værum að brjóta svolítið blað ef að við sem borgarstjórn viljum setja stefnun á það að með markvissum hætti bæta ímynd þjónustu borgarinnar að færa viðhorf þeirra sem ekki nota þjónustunar nær því sem gildir með þá sem nota þjónustunar og þekkja hana best, þá er það allt annað verkefni heldur en að miðla bara hlutlausum upplýsingum. Því að þá ertu alltaf að lyfta því sem er jákvætt og hantera það sem er neikvætt, en ekki bara að miðla öllu hlutlaust. Þá ferðu í ímyndarauðlýsingar og sjónvarsauðlýsingar og svo framvegis til að bæta ímyndina
en ekki bara miðla því sem í gangi og því sem í boði. Við skulum bara ræða þetta, hvort að borgin eigi að taka þetta upp og mæla markvist ímyndina, kannski einu svona ári bara alls ekki nóg. Kannski bara mánaðlega kannanir eitthvað sem þarf ef það á að vinna með ímynd og mæla þá áhrif einstakra aðgerða í því. En það bara allt annars konar vinnubrauð, allt önnur umræða og hinga til hefur satt að segja verið býstna breið samstæðan það að það að bæta ímynd borgarina var ekki hluti af verkefni í kynningamálum hér ráðhúsi. Og þegar við erum að tala með aðferðafræði að þá erum við innmitt að ræða það af virðingu fyrir ráðgjöfum og sérfræðingum Gallup sem eru ráðgjöfur á þessu sviði en þeir hafa heldur aldrei leynt aðferðafræðilegum annmörkum þessarar könnunar heldur þvert á móti útfærðu með okkur 2014 breytingar á könnunum þannig að úrtaki var stækka og spurt var líka í hverfum Og það var nákvæmlega framhald af þessu samtali sem að var reynt að taka í haust án þess að nægjalegur árangur næðist. En kannski tekst okkur að botna það með Capacent eða Gallup eða öðrum skoðanakannana fyrirtækjum á þessu ári. Ég held að það hljóta að vera sameiginlegt markmið okkar að setja ekki fjármagn í annað en kannanir sem nýtast, vita þá, kosti og galla hverjar aðferðafræði sig. Ég ítreka það getur vel verið Það getur vel verið að við viljum gera einhvers konar ímyndarkannanir og setja okkur það markmið að bæta ímynd þjónustu borgarinnar. En það allt annað verkefni en þjónustukannanir og aðgerði til að bæta þjónustu borgarinnar. Þó að þetta geti farið saman. Það má alveg segja að bætt þjónustu borgarinnar geti yfir tíma leitti bættar ímyndar, en það geta alls konar aðri hlutið spilað inn á ímyndina sem koma þjónustun ekki við. Þannig að hér erum við ekki einhvern veginn að skiptast í fylkingar viðhorf til Capacent eða aðferðafræði Capacent. Hún hefur sína kosti, hún hefur líka sína galla. Ég held að sé reyndar galli í þessu sambandi að kalla þessa könnun þjónustukönnun. Ég held að það sé ekki nógu Ég held að það sé ekki nógu gegnsætt. Viðhorfskönnun væri nær því, en ímyndakönnun myndi hugsanlega ná því best. Og þegar borgarfulltrúin veltir upp dæmi það að einstökum tilvikum séu þeir spurðir sem hafa beina reynsla af þjónustunni, þá talur ég, en það bara mjög, mjög lítill hlut af úrtakinu. Þannig að það mjög erfitt að draga einhverjar verulegar ályktanir af því, nema mjög litlu leiti og alls ekki þegar búið að brjóta niðurstöðunarnir á hverfið eða eitthvað annað slíkt. Það eru bara alls ekki hægt og bara millinni svara við því. Úrtaki einfaldlega ekki stærri en svo. Með einni undantekningu og það var þegar við keyptum stærri könnunina í fyrra, þar sem við spurðum fleiri og fengum ákveðnar vísbendingar úr hverfunum, en það var líka miklu dýrara. Og þess vegna spurðum við málaflokkana, býtu nýttist þessi könnun? Nei. Sérspurningarnar hjá menningar og ferðamálaráði nýttust mjög vel, en þær eru ekkit ódýrari í tengslu við þessa könnun, þetta er bara ef að þær eru keyptar og hvaða gallupvagnir sem er. Og þannig tek ég undir með borgarfulltrúa Halldór Auðar Svansinni að það er bara mikilvægt að ræða krítist kannanir, kosti þeir og galla, hvernig þær nýtast, Ég tala nú ekki ef að þá að fara að gera aðgerra áallanir á grundvelli þeirra eins og sjálfstæðarflokkurinn lagði til 2014 og þið heyrðuð viðbrögð ráðgjafa Capacent. Þetta kannski ekki sú könnun sem nýtist best til þess að gera umbætur á þjónustu en hugsanlega viðhorfum. Hattur þú borgarstjóri hefur lokið máli sínu og þá tekur næstur til máls. Hildur Sverrisdóttir, borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar eða borgarstjóra. Forseti góðir borgarfulltrúar. Já, hér var farið svona víðan völl sem gott að blessa og fín umræða sem slík. Eina vandamálið að það pínu aðstöðumunur í allri þessari umræðu og af hverju
Jú, því að þessi könnun sem að er verið að ræðum var ekki fjárfest í og hún var ekki birt og þannig að við getum raun ekki verið að ræða hana. Það eru bóðslega, svona, það er óþægilegt fyrir þá sem eru hérna að ræða þetta, að fá að heyra frá borgarstjóri að ráðgjafar hafi sagt okkur fundi hitt og þetta eða já, eða jú, ok, vissulega kannski er hægt að viðurkenna að einhverjir af þeim sem voru spurðir eru að nota þjónustuna beint en það er samt óbúslega lítill hluti. Hvernig veit hann það? Ekki veit ég það. Ekki veit Reykvíkingar það. Og í þessu kristallast pínu vandamálið og það er bara það sem er verið að ræða. Og bara til þess að það verið engin miskilningur hér. Ég var ekki að standa hérna til þess að gera lítið úr ja auglýsinga kynningadeild borgarnar. Ég tel það vera alveg hlutverk borgar að koma fram með upplýsingar hvað í gangi. Auðvitað það svo að það sem er kallað hlutlaust einu megin kannski talað svona lítið á jákvætt öðru megin eins og gengur í pólitík. En ég tel að það sé hlutverk sveitarfélagsins vissulega að halda út einhvers konar tilkynningaskyldu og upplýsingaskyldu. Spurningin er af hverju ekki vera upplýsa könnun sem þó ekki stærri biti á borgarkerfinu fjárhagslega heldur en raun ber vitni, getur skipt óbóðslega miklu máli, getur veitt einhvers konar svör, þó væri ekki nema bara það, segir vissulega til viðhorf, já, fólks í borginni, viðhorfskannir þar kannar sem eru mest notar út allan heim. Það eru algengustu kannarna sem notar eru og stuðst við í vinnu sem vill á taka sig alvarlega. Það snýst þessi umræða. Ekkert annað. Og það eitthvað pínu skrítið við það að standa hérna með fullri virðingu. Við vitum öll að ef að Reykjavík hefði komið vel út úr þessari könnun, þá hefði henni verið flaggað jafn mikil eins og regnbogafána á geiprætt. Það þannig. Borgarfulltrúi Hildur Sverrisdóttir og lokið að veita andsvar, þá svarar hv. Borgarstjóri andsvari. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég man svo sem ekki eftir því að menn hafi flaggað þeirri niðurstöðu að 89% grunnskólabarna séu ánægð með grunnskólan og 93% leikskólabarna séu ánægð með leikskólan. Það nefnt, jú. En ég held að fyrir löngu síðan séu við farin að nota alvöru djúpar þjónustukannanir fyrst og fremst sem bara umbótatæki. Ekki vegna þess að þau séu einhver stóri sannleikur þjónustuna heldur að yfir tíma getum að meti hvernig þeir að þróast. Það var spurt hér hvort að við vissum yfir höfuð hvort að væri munur á þeim sem hefðu beina reynslu af þjónustunni og hinum sem væru bara svaraðir svona almennt og já. Ég fór yfir það hér í minni fyrstu ræðu að þegar við skoðum könnunni í fyrra, 2014, að þá var ánægjan með leikskólanum á þeim sem að voru ekki að nota leikskólaþjónustuna 58%. En 76% af þeim sem áttu börn í þjónustunni og svo þegar fólk er spurt út í sinn skóla að þá er sem þetta ánægðin orðið 93%. Þannig er mjög mikill munur milli líðan eins og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson orðaði það. Við getum líka kallað viðhorf eða ímynd. Og síðan má örugglega leggja fram mjög margar kenningar hvers vegna þessi munur er. Og aðeins að því að hér var verið að velta vöngum yfir úrtakinu, það er sem þetta gríðarlega stórt úrtak í upphafi 10.000 manns sem markmiðið að spurja. Við tekir á handahófi könnununa 2013, þá var búið að velja 10.200 einstaklinga, af þeim svöruðu 5.363 en bara 900 úr Reykjavík. Og þú brýtur það niður á notendur á hverfi að þá úrtaki orðið ansi lágt. Háttvirtur borgarstjóri vill lokið að svara andsvari, það veitir andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Hildur Sverrisdóttir. Forseti góði borgarfulltrúar, ég vil bara endurtaka það, þessi umræða frábær. Það verður bara mjög gaman að ræða meira úrtakið og hvað, að hverju að vera að spurja og að hvað niðurstöðum komist. Eina sem að meirlutin þarf að gera að kaupa þjónustukönnuna og svo getum við rætt hana. Það verður frábært, takk. Hildur Sverrisdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá andsvörum lokið og Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi næst á mælendaskrá.
forseti, borgarfulltrúar. Ég verð nú vikið það, ég nú nokkur sinni búin að detta út í þessar umræðu. Umræðan snýst það hvort að þessi könnun snúast ímynd eða viðþorf eða guð maður vita hvað. Hvort þú snúast ánægju þjónustunar fyrir þá sem að nýta sér hana eða nýta sér hana ekki og svo framvegis. Og hvort að könnunin gerir eitthvað gagn. Auðvitað gerir könnunin ekki gagn ef hún ekki tekin alvarlega og þjónustan ekki bætt í kjölfar könnunarinnar. Önnur sveitafélög af þessum 19 stærstu sveitafélög landsins fyrir utan Reykjavík telja að það sé kostur að taka þátt í þessari könnun og Reykjavík hefur talið það hingað til, en ekki nú. Og mér finnst í rauninni það skýnaði gegna að Reykjavíkurborg er ansi oft í neðsta sæti og var í neðsta sæti síðast. Og það er, þjónustan hefur nú ekki verið bætt á þessu ári sem liðið er frá því að sú könnun var gerð. Og auðvitað skilji það að meiri hlutin finnst það bara að vera peningasóun að vera að henda 700.000 krónum í þessar könnun. Því meiri hluti veit auðvitað alveg hvernig niðurstaðan er úr þessari könnun. Það hefur ekkit breyst á þessu ári sem liðið er. Þjónustan hefur ekkit verið bætt. Hins vegar að þá skýtur þetta svolítið skökku við að þessi blessaði samstarfsáttmáli sem að borgarfulltrúi Halldór Halldórsson vísaði í hér áðan, að hann er auðvitað verða eitt allsherjar djók. Það er náttúrulega öll þessi fögru fyrirheit sem eru tíunduð í samstarfsáttmálum, íbúa lýðræði, við þarf allra skipta máli, það þarf hlust á alls konar raddir, skapa þeim farveg og svo framvegis. Að það sem við vitum auðvitað er að á þessu eina, á rúma einu og hálfa ári, þá hefur slíkt ekki tekist hjá meiri hlutanum. Það kemur svo sem ekkert óvart að þessi þrír flokkar sem eru í meiri hlutanum, þar að segja Samfylkingin, Vinstri græn og Bjart framtíð, skulu ekki vilja fá þessa niðurstöðu, en það kemur óvart að Píratarnir, sem er þeirra helsta stefnumál, að virka íbúalýðræði, gagnsa stjórnsýsla og svo framvegis, skulu í rauninni enn og aftur ekki vera tilbúin til þess í meiri hluta að standa fyrir því sem þessi flokkur segir standa fyrir. Í rauninni það eina sem þessi flokkur stendur fyrir. Mér finnst sorglegt að Reykjavíkurborg vilji ekki sjá viðhorf íbúana til þjónustunar sem er veitt í Reykjavík að því eingöngu vegna þess að samkvæmt þessu könnunum að þá hefur niðurstaðan verið sú að viðhorf borgarbúa að niðurstaðan er að viðhorf borgarbúa til þjónustunar er það að þjónustan sé verri í Reykjavík heldur í öðrum stórum sveitafélögum sem að könnunin er til. Borgarfulltrú Esbjörn Blöndal velti því fyrir sér áðan hvort að það væri hollusta íbúana sé meiri í öðrum sveitafélögum. Borgarstjóri lét hafa það eftir sér í fyrra þegar að könnunin lá fyrir að borgarbúa væri kröfuharðari heldur en annars sveitafélög. Og síðan hefur þetta viðhorf verið hér í dag að það sé verið að spyrja fólk sem er ekki að nota þjónustuna hvern hún er. Og því spyr ég hef sjálf aldrei verið í grunnskóla í Reykjavík, á ég þá ekki að hafa neina skoðun á því hvernig grunnskólarnir eru eða þjónusta í grunnskólarna er í Reykjavík. Á þá ekki að taka mark á ályktunum skólastjórnenda í Reykjavík eða til dæmis foreldrafélögum í Breiðholti. Er það eingöngu þeir sem að nýta sér þjónustuna sem eiga hafa skoðanir á þjónustunni Reykjavík. Við vitum það að það eru 2304 að biðlista eftir húsnæði stuðningsþjónustu og greiningu skólabarna. Það er ekkit góð þjónusta við það. Önnur sveitafélög telja sig geta nýtt þessa könnun en ekki Reykjavíkurborg. Að könnunin sé meingölluð, að það sé ekki að treysta Gallup til þess að gera slíka könnun. Þetta snúst ímynd en ekki viðhorf. Ég get ekki séð hvernig svo staðreynd að hilma yfir inn að gæsalappa niðurstöðum þessara könnunar sem til þess fallin að bæta ímynd borgarinnar. Borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson vísaði hér áðan til skýrslum þjónustuveitingu sem var gerð hjá borginni. Sú skýrsla var gerð fyrir tæpu ári síðan eða í byrjun sumars 2015
og þar kemur fram mikill áfellisdómur yfir þjónustuveitingu borgarinnar. Að þar kemur meðal annars fram að gildandi stefnumótun þjónustu borgarinnar sé að hluta til óljós, þjónustu borgarinnar sé skipuleg þannig að íbúar þurfa að hafa innsýn í stjórnskipulag Reykjavíkurborgar til þess að vita hvert þeir eiga að leita eftir þjónustunni. Það sé ekki finna neina heildarmynd eða sameiginleg markmið sem tengjast þjónustuveitingunni og þjónustuveitingin miðast frekar við skipulag fagsviða heldur en þarfir íbúanna og meðal úrbótatækifæra í þessari skýrslu eru meðal annars bent á reglulegar þjónustukannanir. Ég held að það sé alveg ljóst að ástæða þess að meiri hluti borgarstjórnar ákveði það að fylgja ekki samstarfsáttmála sínum, ekki bara þetta einaskipti því að þetta fer að verða ansi oft, sé engungu vegna þess að meiri hluti vissi nákvæmlega hvernig niðurstaðan yrði fyrir Reykjavíkurborg. Og meiri hlutin hefur ekki enn tekið á því þeim þáttum sem framkomi þessari könnun í fyrra, þar sem borgir lenti í 19. sæti, síðasta sætinu, og það merkilegt að þegar sviðstjóra borgarinn eru spurðir að því hvort að þessi könnun í fyrra hafi nýst þeim, að þá er það engungu sviðstjóri menningar og ferðamálasvið sem taldi að könnunni væri gagnleg og hafi nýtt sér upplýsingar úr henni, en það var einfaldlega það svið eða svo sem að kom best út í þjónustukönnunni því að þar lenti Reykjavíkurborg í 15. sætinu með menningamáli. Þannig að hvort sem þetta snýst ímynd eða viðþorf að þá eru auðvitað ástæða fyrir því að þessi þjónustukönnun er ekki keypt af meiri hlutanum, engungu svo að meiri hlutanum er kunnugt að borgi lent í 19. sæti enn eitt árið. Það er borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það hefur verið athyglisvert að fylgjast með því í dag hvernig borgarfulltrúar meiri hlutans hafa fjallað þessa þjónustukönnun og er réttur sagt ekki fjallað þjónustukönnunina. Heldur bara fjallað það hvort að borgin eigi að kaupa aðgang að þessum gögnum svo að við borgarfulltrúar getum fjallað hana. Reyndar er það svo að það hefur tölvert verið fjallað þessa könnun hér í dag með grunar að ýmsir þeir sem hafa fjallað hana, eins og til dæmis borgarstjóri, þeir viti svona í grundvallar atriðum hverja niðurstöður þessar könnunar eru og meti það bara þannig að það sé ekki heppilegt að við borgarfulltrúarnir fáum könnununa eða niðurstöður hennar og getum vitnað í hana. Hvað þá fjölmiðlegar eða borgarbúar í Reykjavík? Þetta við þó nærum þetta ekki nokkur í átt. Þetta sýnir í fyrsta lagi að meirihlutinn hér í borginni, hann vill einhvern veginn stýra, við vitum að hann vill stýra umræðunni, en hann vill einhvern veginn stýra því hvaða gögn þjónustu borgarinnar komast í umferð, hvernig þau er fjallað og hvaða niðurstöður dregnar af þeim. Algjörlega ótrúlegt viðþorf, ég held að við borgarfulltrúarnir Reykjavík að vera sammála það, að því fleiri gögn sem til eru borgina, þeim mun betra og við ættum nú helst að þekkja það í okkar starfi því að við þekkjum það í ráðumnefndum borgarinnar, þá eru við stöðugt mötuð á hinum og þessum upplýsingum og skýrslum og við vitum það manna best að þessum gögnum ber ekkert alltaf saman. Þegar fjölmörgu álitsgjafa sem komin á fundi til okkar, þeir eru ekki alltaf sammála, þeim ber ekki alltaf saman. Við hins vegar reynum að hlusta og kynna okkur þau gögn sem eru tiltæki hverju máli hverju sinni og draugum síðan okkar niðurstöður af þeim. Þess vegna er svo mikilvægt að við höfum aðgang að sem mestum gögnum í borginni. Það er ótrúlegt rauninni hvernig þessi meirihluti hefur hagað sér til að stýra gögnum í okkar hendur og almennings. Ég minni enn einu sinni á umræðana um gagnsæi.
gagnsæi svona spari orð sem allir vilja nota titlutögum og þykjast vera sammála. En svo þegar það kemur að endunum þá horfir svolítið öðruvísi við og það á sérstaklega við þennan meirihluta. Ég minni enn einu sinni á það að á síðasta kjörtímabili þá var samþykkt hérna 15-0 í borgarstjórninni að það skyldi unnið að því að koma upp svokallari gagnsæisgátt sem fælist í því að allir reikningar borgarinnar, annaðhvort allir reikningar yfir ákveðinu upphæð, eru bara settir á netið. Við erum hér með fullkominn og minnst ekki kosti fokdýr bókhaldskerfi og það á með mjög litlum tilkostnaði að vera hægt að koma þessum upplýsingum á netið, niðurstöðutölum úr þeim, þannig að allir geti séð við borgarfulltrúar og borgarstjóri og fjölmiðlar og bara almenningur, sjáum við bara hvað hlutinni kosta inn í borgarkerfinu. Því að ég ætla svo sannlega að draga úr því að ýmislegt er hérna, það fjöllum við dagstaglega, ýmislegt er hérna og dýrt. Annað vildum við svo gjarnan vilja setja meiri fjármuni í, en einn helsti vandinn sem verið eitt í borgarkerfinu, fullirði ég, bæði fyrir embættismenn og kjörna fulltrúa, það er svona yfirsýnar vandinn. Það er vandinn sem felst í því að eftir því sem kerfi stækkar og verður flóknara, þá er erfiðara að ná hér yfirsýn. Stundum öðundar maður sveitarstjórnarmenn í litlum sveitarfélögum sem er að fást við miklu lægri upphæðir og færri reikninga heldur við eigum að vaka yfir vegna þess að þeir geta með miklu auðveldari hætti en við öðlast þessa yfirsýn. Þess vegna eigum við að leggja okkur fram um að stuðla því að sem flestir fái yfirsýn yfir kerfi okkar. Besta leiðin til þess er gagnsæisgáttin. Þetta er ekki flóki í framkvæmd, ég fullyrði að það væri hægt að vinna, það væri hægt að vinna slíkt kerfi á nokkrum vikum eða mánuðum. Það sem þetta hefur verið tekið í notkun víðum heim, þar hefur kostnaðurinn verið frekar lítill, ótrúlega lítill finnst manni þegar maður skoðar þar tölur eins og ég rakti hér daginn. En það virðist vera sem meirihlutinn hér, bæði á þessu kjördæmabili og síðasta kjördæmabili, hafi tekið ákvörðun að hann vilji ekki þessar upplýsingar fari út. Hann bara vilji það ekki. Á síðasta kjördæmabili var til að okkar sjálfstæðismennu þetta, eins og ég sagði áðan, hún var samþykkt 15-0. En mér er sagt að það hefði aðalega verið vegna þess að þáverandi borgarstjóri, Jón Gnarr, hefði væri hrifinn þessari tillögu og sagði því ekki til, hefði talið rétt að samþykkjana. Og borgarfulltrúar samfylkingarnar, þeir hefði svona drattast með og samþykktana líka. En þeir vissu það að þeir getur síðan bara tafið málið eins og þau vildu. Þeir síðan bara sáu til þess að það eru tímasetningar sem voru nefndar í tillögunni, að það skyldi vinna málið á nokkrum mánuðum. Þær voru hundsaðar, það átti starfshópur að vinna málinu, fékk þið 6 mánuði. Nú daginn áður en starfshópurinn átti að skila af sér, mér minni að hafi verið 15. mars, dagsetningi mannkynssögunni, að þá kom í ljós að vera ekki sem búið að skipa starfshópin. Svo var hann skipaður, þetta átti að vera starfshópur með aðkomi pólitíkusa, það var ekki gert, það voru settir embættismenn inn á hóp og ég talaði stundum við þá og þeir sögðu, og það var algjörlega greinlegt að tala við þá, að þau skilaboð sem menn höfðu fengið frá formann í borgarafstæði bjöggjastinni þá, skilabóðum voru þau að þeir skyldu alls ekki flýta sér í þessu máli. Þeir skyldu láta allt annað hafa forgang. Þetta eru það skýringar sem ég fekk. Þegar ég fór að ganga eftir sinni í tíma, þá var fjárhagsáætlun að vinna í fullum gangi, fjárhagsáætlun að vinna enn og í fullum gangi í allt árið hjá okkur. Og það kom engar skýringar sem heldur vatni. En ég segi að borgarstjóri, hann fyrtist eitthvað við. Og það er ánægilegt að maður veki hann að þyrnir og svo setni þessu máli. Því að þegar við höfðum sérstaka umræðan þetta málum daginn, þá rauk borgarstjóri úr salnum leið og máli kom til umræðu. Hann flýtti sér hér úr salnum, fór í bakherbyggi. Ég vonast nú eftir því hann hlustaði, því að maður getur nú hlustaði inn í húsinu þó maður segir bakherbyggi vegna hátalarakerfisins. Gerði mig góða vonur að hann kemi sem æðsta embætt sem maður upp og svaraði fyrir málið, en hann gerði það ekki. Engin áhuga að svara fyrir þetta mál. Ég lít svo á málið sé afgreitt í borgarstjórn, það var afgreitt í borgarstjórn 2012 og þá átti þeir raunin að vísa því til embættismannanna. Borgarstjóri ræðst embættismannanna og hann er verkstjórinn hér í ráðhúsinu. Þannig auðvitað er það borgarstjórinn sem á að svara fyrir það. Ef að borgarstjórn hefur samþykkt einhverja tillögu og langur tími, ekki 1 ár, ekki 2 ár, ekki 3 ár, heldur 4 ár er að verða liðin frá því þessi tillaga var samþykkt og það bólar ekkit enn á embættunum. Þannig að því miður þessir hlutir
þessi hlutir eru svona þar alltaf sömu bókinni læst og maður veltir því bara fyrir sér. Er það eitthvað í borgarkerfinu? Er það eitthvað í borgarkerfinu sem borgarstjórinn og hans kumpanar í meirihlutanum vilja bara ekki að við í að almenningur og við í minnihlutanum komum stað? Ekkert það er auðvitað alveg ljóst að ef að reikningar borgarna verða settir á netið, þá mun þetta stór aukast aðgangur. Ekki bara okkar, heldur bara allra annara, fjölmiðlamanna og almennings, að því hvað hér að gerast. En þar sem slíkt kerfi hefur tekið upp annars staðar í heiminum, þar hefur það aukið ráðdeild í rekstri. Ég vil lesa skýrslur það hvernig kerfin hefur fram til Bandaríkjunum og þar er allir sammála það að þar sem slíkt kerfi hefur tekið í notkun, þar hefur orðið stór sparnaður vegna aukins gagnsæis í kerfinu. Þannig að þetta er ekki bara einhver hnýsni í okkur sjálfstæðismönnum að vilja koma þessu kerfi á. Það hefur margs annað sig að þetta sparar peninga og það er þörf á því núna, herra borgarstjóri og aðrir góði borgarfulltrúar. Nú, bara sem dæmi, hvað er erfitt fyrir okkur borgarfulltrúa að stundum að fá upplýsingar úr kerfinu, það getur tekið tíma. Stundum byrðum að upplýsingar, ég baði með einhverjar upplýsingar, ég baði að fá bara að skrifa ræði fyrir borgarstjórn, ég held að við gert það í júní, ég er ekki búin að fá hún ennþá. Ég óska eftir upplýsingum um daginn 30. janúar, þá sendi ég fyrirspurnin í kerfið, spurði þessa könnun, spurði hvað kostar þessi þjónustu könnun sem borgin vill ekki kaupa. Auðvitað skilji það ef að könnunin kostaði 200 milljónir eitthvað slíkt, þá var ég svo sem ekki hlindur því að kaupa hana. Þannig að ég vildi fá að vita svona upphæðina, að maður fara að tjá sig það mál, hvað þessi könnun kostaði. Ég sendi fyrirspurn 30. janúar, ég hef ekki ennþá ekki svar, ekki það ég best veit, þetta er möguleiki á að þetta fari fram hjá mér í tölvupóstlóðinu. Ég held samt ekki, ég var reyna aðtoga það, ég held ég hafi ekki fengið svar við þessari sára einföldu fyrirspurn sem snertir svona örlitlar kostnaðar upplýsingar úr kerfinu. Ekki einu svona reikningu sem hefur verið greiddur, heldur reikningu sem enn voru að skoða hvort er að það kaupa. Síðan gerist það reyndar á þessum fundi að Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, kom hér upplýsti áðan að þessi könnun kostaði 755.000 krónur. Og ég þakka borgarfulltrúum og kjærlega fyrir að upplýsa mér skorti mig þetta. Ég vissi ekki hvað þessi könnun kostaði fyrir hún í dag, þráttur ég hef sent fyrirspurnin í borgarkerfi það fyrir hálfum mánuði. Þannig að betra er sentin aldrei og þakka honum fyrir að upplýsa okkur þetta. Nú, athyglisvert hvað stór hluta umræðan hér í dag hefur farið í raunni að rakka niður þessa könnun og gera lítið úr henni. Formaður borgarráðs, hann endurtók hvað eftir annað að könnunni væri meingölluð. Meingölluð könnun, endurtók formaður borgarráðs. Það er alveg ótrúlegt að hann skuli með þessum hætti dæma könnun sem hann þykist síðan ekki að var séð, það er mjög merkilegt, það er eins og að borgin keypti ekki könnunna. Leifir hann sér að dæma svona könnun, maður í þessu starfi sem hann hefur ekki séð og borgin hefur ekki keypt. Og ég verð nú að segja, þessi gaggrinni væri kannski heiminn alvarlegri eða þetta væri kannski eitthvað óþekkt fyrirtæki sem hefði ekki áunnið sér orðspor á þessu sviði sem var að selja okkur könnun. En það er ekki svo. Þetta er fyrirtæki sem heitir, já, Capacent Gallup. Þetta er eitthvað vandaðasta fyrirtæki á Íslandi gerð kannana. Alþjóðlega vottað. Þannig að ég verð að segja að mér finnst rauninni sorglegt að mennskuli koma hingað í pont og fellast líka sleggjudóma yfir þessari könnun. Könnun sem hefur verið framkvæmt til árum eða áratugum saman og fjölmörg sveitafélögur áskrifundir að. Ég held að svona ummæli þessa könnun, ég held að þau, það er ekki að segja annað en þau jaðri við atvinnu rók. Þegar formaður borgarráðs kemur hingað upp og endurtekur í sífellu að hér séu meingallega könnun að ræða, þá jaðra það við atvinnu rók í garð þeirra atvinnumanna sem hafa atvinna því að gera slíka kannanir og selja þar til sveitarfélaga. Og ef borgarstjórinn er sammála formanni borgarráðs og menn eru alveg sammála þetta sem meiri hlutunum þetta sem einhverju könnu, þá hljóta menn svona að upplýsa öll sveitarfélagin í landinu sem kaupa þessa könnun, upplýsa þau hvað þau séu að gera slæman hlut. Það er eins og menn séu að þá fá mjög lítið fyrir peningarna sína þar,
en ekkur þetta vegna þá eru mörg önnur sveitarfélög sem hafa byggt upp gott þjónustu orðspor, þau kaupa þessa könnun og líta hana sem mikilvæga leið til þess að bæta sem þjónustu. Auðvitað er ekki að segja að þessi þjónustukönnun sé upphafið endir alls. Það má alveg taka undir það að miklu leiti þá mæli þessi könnun ímynd. Og kannski ólíkt hvort að kannanir mæli notkun viðþorfið að ímyndir svo borgarstjóri sagði hér áðan. En er ekki bara best fyrir okkur að hafa allar þessar upplýsingar í höndunum? Umræðan hér áðan, hún myndi með þess á umræðana sem verður stundum skólamál í Reykjavík. En svo menn vita eru árangursmæli hvar mikilvægir í öllum rekstri og ekki skólakerfinu ekki síður en annar staðar. Og í hvert sinn sem nýjar niðurstöður koma einhvern árangursmæli hvarðan, þá verða oft harðar umræður í borginni. Og ég hef stundum gert grína því að þegar að miklar umræður verður samræmduprófin, þá rísu pópur og segir, það má ekki einblín á samræmduprófin. Svo kemur písakönnun og þá er alltaf sagt, það má ekki einblín á þessar písakannanir. Svo kemur starffræðiskimun og þá er sagt, það má ekki einblín á starffræðiskimununa. Með sama hætti sé hann sagt að með ekki einblín á leskimununa, velliðunakannanir eða viðhórskannanir og svo framvegis. Og þessi umræða var kannski sérstaklega ábært fyrir nokkrum árum, ég held að nú dregi úr nýverkans að menn eru sammála það, held ég að er að vera sammála það sem fást skólamálin, að við eigum auðvitað ekki að einblín á neina könnun. Við eigum að taka allar þessar kannanir með í reikningin. Samræmduprófin eru bara könnun sem við eigum að taka alvarlega. En við eigum líka að taka alvarlega PISA, allar þessar skimanir, og ekki síst taka alvarlega könnun sem mælir velliðan nemenda í skólum. Mjög mikilvægt að taka allt með í reikningin. Og eins segi ég, þess vegna eigum við líka að taka með í reikningin og gera okkur grein fyrir annmörgum hverjar aðferðir fyrir sig, að taka ólíkar kannanir og skoða þar bara grundíkt. Hvort sem við erum að mæla þetta sem borgarstjórinn segir að sé ykkur ímyndarkönnun eða hvort við spyrjum foreldrana beint um þeirra grunnskóla eða kerfi almennt. Ég held að sé ekkert óðurlegt við það sé ykkur munur á því hver er spurður, hvert viðþorf er til skólana. Borgarstjórinn rakti er aðan. Þegar fólk er spurt almennt að þá sé bara 51% ánægði með skólana, 67% af þeim sem hefur börn á grunnskólaaldri og 83% síðast í okkar eigin könnun þar sem fólk er spurt beint um skólan. Ég held að þurfi ekkert að vera óöld að sé eitthvað munur. Ég hef til dæmis heyrt frá foreldrum sem kvarta við mig um kerfið og ég vitna þá stundum í ánægði kannanir og þá segja foreldrar já, við svörum mjög jákvætt í slíkum könnunum vegna þess að við viljum ekki vera með neina leiðinda gagnrýni á okkar skóla. Við vitum að þar leggur fólki sér fram að gera eins vel og það getur. En við teljum hins vegar að skólunum okkar séu búnar erfiðar aðstæður að hálfu borgarstjórninni til þess að framfylgja því sem skólarnir eru að gera. Með öðrum orðum að skólastjórinn og kennarnir þeirra skóla séu sem við menntafyllur og gera sitt besta. En hins vegar sé hér sem sagt, kannski hérðan stjórnmálamennir sem búið þeim erfiðar aðstæður. Og ég er ekki að segja sammála þessu, ég er bara að segja svona, þetta eru svörin sem að færa oft. Og kannski er það með þessum hætti sem við getum lítið á þessar kannanir ólíkum augum og velti fyrir sér þegar við sjáum 83% ánægja með skólana, þá er fólki að þakka fyrir gott skólastarfi sínu skóla eða þakka fólkinu fyrir að gera sitt besta. Síðan hins vegar almennt telur það að skólarnir fá ekki nokkur aðstæður, fá ekki mikla peninga eitthvað slíkt og þess vegna þá lækkar ánægjan. Fólk svona láti kerfið kannski fá frekar á baukinn í þessum almennu könnunum, en vil ég ekki gera það þegar það er spurt sértakt vegna þess að það óttast á það sem senda einhver slæm skilabóin í sín skóla sem fólk er ekki getur besta. Og það á ekki síst við kannski við þar aðstæður sem eru núna þegar að fólk óttast mjög mikið, foreldrafélög í Breiðholti og víðar hafa verið að senda á sig álættin þar sem fólk óttast að skólastarfi muni hnigna vegna þess að það verði með einhverjum hætti svelt núna í þeim niðurskurði sem stendur fyrir dyrum. Nú, þannig að ég tel bara mjög mikilvægt að við fáum þessa könnun, fáum að skoða þessa hana eins og aðra kannanir og talum að það sé kannski ekki hluti einhverju sparnaðar að gera að spara okkur 755.000 krónur við að kaupa þessa könnun. Það verði að segja að mér finnst mjög furðuleg rök. Jafnir þótt að það sé að túlka þannig að þetta sé einungis um ímyndarkönnun að ræða.
þá held ég sé bara mjög mikilvægt fyrir okkur borgarbúa að fá að sjá þá ímyndakönnun. Og borgarstjórinn talar hér eins og það sé eitthvað hneisa að vinna með ímynd. Það sé eitthvað svona annars flokks. Nú og þetta segir borgarstjórinn sem beinlínis beitir borgarkerfinu í því skyni að bæta sína eigin ímynd. Við sjáum það að borgarstjóra embætti, það hefur aldrei og ráðhúsið, það hefur aldrei verið og kynningafulltrúarnir, þetta kerfi hefur aldrei verið notað eins mikið eins og núna þessu kjörtímabili til þess að upphefja borgarstjóran og upphefja hans persónu og hlaðendur hans persónu sem einhvers pólitíkus er sinni í borginni. Þeir sem þekkja til vita það er þannig. Ég minnist þess ekki áður að til dæmis hefur verið notaðar hálsíður eða heilsíður í fjölmiðlum til þess að auglýsa fundi með borgarstjóra. Það má kaupa þessa könnu með því að bara sleppa því að birta eina eða tvær slíkar auglýsingar, þá heldur við séum komin upp í innan 700 skall. Nú hér fer, eins og menn vita, hér fer út, mér er satt það svona frá kynningafulltrúunum að borgarstjórinn sé ekki ánægði nema hann komist að minnstakosti einn lofsakafjölmiðil á dag með jákvæða frétt. Nú ef það eitthvað neikvætt, þá náttúrulega hverfurinn og fjölmiðlar ná ekki í hann. Hann sinnir ekki því starfi sem hann á að gera, svara fyrir borgarkerfið. Þannig að borgarstjóri lætir svo sannarlega ekki sitt eftir liggja til að nota beita kerfinu til að byggja upp eigin pólitísku ímyndina og þá má ekki kaupa eina könnu sem hann kallar ímyndakönnu fyrir okkur borgarfulltrúa og átt okkur á því betur hvernig staðan raunverulega er. Og síðan svo eru hér sendir út tölvupóstar úr ráðhúsinu einu sinni í viku til þúsunda manna, allra borgarstarfsmanna og fleiri. Það sem við sjáum, þessi borgarstjórinn upphefur sjálfan sig og sín störf, blanda fjölskyldunum sinni jafnvel inn í það og ræðst síðan á pólitíska andstæðinga, heiftúðlega, á sama vettvangi. Makar og börn, til dæmis borgarfulltrúa hér í salnum, sem eru einhverja hluta vegna á þessum póstlista, þau geta búist við því síðdegis á föstudegi að fá tölvupóst í sitt enga póstfang. Það sem er kannski ráðist heiftúðlega á þeirra makaði á foreldri, að það er svo óheppið að vera gegna störnum fyrir minnhlutna hér í borgarstjórn. Þannig að ég vera, þetta er allt mjög furðulegt. Auðvitað er að fá þessa könnun og ég held að þeim peningum væri vel varið og skora borgarstjóra bætur því fyrsta og vil kannski að lokum bara spyrja því að borgarstjóri getur svarað mér að sent svarið seinna. Hvað ver borgin miklum fjármunum til kaupa á könnunum og allskyns rannsóknum frá utanakomandi aðilum? Það nemur okkur 20 milljóna króna ári. Það verið ágætt fyrir okkur að fá að heyra hvað það svo upphæði mikil og þá getum við kannski sett þetta betur í samhengi. Það var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og borgarfulltrúi Skúli Helgason næstur á mælendaskrá. Já, forseti ágæta borgarstjórn, við ræðum hér um íbúakönnun og gildi þess að kaupa slíka íbúakönnun og mér langaði kannski að gera umtalsefni ekki of löngu máli. Tvö hugtök sem hafa verið í umræðinni hér í þessari umræði, annars vegar hugtakið fjárfestingu og hins vegar ímyndarkönnun. Nú er það svo að fjárfesting er svona almennt séð skilið sem svo aðgerða að fjármunum sé varið í einhvers konar aðgerð sem að er þessi eðlýst að það sé að nota ávinninginum langan tíma og hefur það markmið að skila ábata annarkvort fjárhagslegum eða samfélagslegum. Og ég held að það sé mikilvægt í umræðu um þessa könnun að við áttum okkur á því að hér er ekki verið að taka ákvörðun af óathuguðu máli um að kaupa ekki umrædda könnun. Við höfum þegar tekið þátt í því borgar yfirvöld á undanförnum árum að fá vera aðili að könnun sem þessari og niðurstöðurnar hafa verið meira og minna eins ár eftir ár og hér hefur verið rakið margoft í umræðunni. Það segja okkur það að í samanburði við önnur sveitarfélög þá er almenn ánægja með þjónustu borgarinnar á tilteknum sviðum minni hér í þessari borg sem að telur á annað 100.000 íbúa heldur en í fámennari sveitarfélög. Ekkert sem kemur óvart í því, það er eðlilegt að tengsl fólks við sitt sveitarfélög séu meiri og nánari eftir því sem að það er minna og fámennara.
þessi tilgáta undirstreikast af því eins og við fengum í með þeim viðbótarspurningum sem að borgin bætti í könnunina í fyrra. Nákvæmlega þessi hugsun kom þar skýrt fram. Ánægja með hverfin er meiri heldur en ánægja með borgina í heild eftir því sem að þjónustan stendur þér nærri þeim mun líklegra að þú sért ánægði með þjónustuna. Það hefur líka verið kannað hvernig nýtist þessi könnun og viðbrögðin frá sviðunum eru með einni undartekningu þau að þessa niðurstöður hafa ekki nýst sviðunum vel eða sérstaklega í sinni starfsemi. Niðurstöðurnar þær hjálpa ekki til við að bæta þjónustu borgarinnar. Í þessum skilningi ekki fjárfestingu að ræða í þeim skilningi sem ég nefndi hér áðan. Þetta ekki útgjöld sem að leiða til umbóta á þjónustu borgarinnar. Og þá spurningin eigum við engu að síður að halda áfram að verja fjármunum til að kaupa þessa könnun þegar að niðurstöðurnar eru meira að minna þær sömu ár eftir ár og að við sjáum fram á það að niðurstöðurnar sé ekki að nýtast okkur. Önnur niðurstaða sem kemur út úr þessari könnun sem athyglisverð og borgarstjóri fór vel yfir í sinni upphafsræðu er sú að þeir sem að eru gagnrýnastir á þjónustu borgarinnar eru yfirleitt þeir sem að nota ekki umræta þjónustu þætti og borgarstjóri tók hér dæmi þjónustu bæði leikskóla og grunnskóla í borginni. Þeir sem eru ekki með til dæmis börn á leikskóla eða grunnskóla, þeir eru óánægðasti með þjónustuna, þeir sem eru með börn á grunnskólum og leikskólum eru ánægðastir. Og það mikil ánægja meðal nemenda í bæði grunnskólum og leikskólum og foreldra þeirra. Og það á þessum forsendum sem að það fullkomlega eðlilegt að tala mynda sem ímyndarkönnun. Þetta þá ekki eðlileg þjónustukönnun sem að gefur okkur skýr skilaboð það hvað finnst notendum þjónustunar þjónustuna og hvernig getum við notað niðurstöðuna til þess að bæta hana. Þetta segir okkur að það sem ræður för frekar einhver almenn tilfinning ímynd viðkomandi þjónustu þætti. Við vitum hins vegar ekki hver vel þeir sem að gagnrýna þjónustuna þekkja hana í raun og veru. Væntanlega eitthvað litróf í því. Sumir kunna að þekkja hana vel, hafa hugsanlega nýtt hana í fortíðinni, en aðrir eru líklega eingöngu að svara út frá ákveðinni tilfinningu sem að getur verið byggð á reynslu en vel hugsanlega hún sé bara byggð á afstöðu þeirra eða þeirri tilfinningu sem að þeir hafa fengið út frá opinberri umræðu. Ef við viljum komast nær skýringum á þessum viðhorfum, þá þurfum við að spyrja enn frekar. Við þurfum að gera fleiri kannanir, líklega að vera með rýnihópa og eyða meiri fjármunum heldur en þeim upphæðum sem að hafa verið umræðunni hér í dag. Og við þurfum líka að spyrja okkur hvaða gildi hefur það fyrir okkur að vita viðhorf borgarbúa til þjónustu sem að þeir nota ekki. Það kann að vera að það hafi ákveði gildi en það eitthvað sem að liggur að minnsta kosti ekki augum uppi. En við núverandi aðstæður finnst mér það liggi augum uppi að þau verkefni sem við þurfum að eyða fjármunum í og verja fjármunum í, þurfum að fjárfesta í, séu svo miklu brýtni heldur en þessi könnun sem að segir okkur af að lítið nýtt, að það sé mikill ábyrgðar hluti að verja miklum tíma í að, og fjármunum í að eyða í þessa könnun. Þessi verkefni á sviði skólamála, á sviði velferðamála, á sviði þjónustu og við fötluð börn, á sviði húsnæðismála og svo framvegis. Og þess vegna held ég að það sé afar mikilvægt að við beinum sjónum frekar að því, könnum hvaða sem við getum gert til þess að bæta þjónustuna. Horfum á þá sem að nýta þjónustuna í dag og beinum kröftum okkar þangað. Borgarfulltrúi Skúli Helgason loki máli sínu og borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason næstur og síðastur á mælendaskrá. Forseti, margt ágætt hefur nú komið fram hérna þó að ekki sé nú hægt að taka undir þegar orð borgarstjóra umræðan sé að þokast. Ég fæ ekki sé hvernig hann að þokast. Við lögðum fram mjög skýra tillögu það í borgarráði sem ég fremdi hér til fjöllunar og væntanlega atkvæðagreiðslu að kaupa umræta þjónustukönnun og það eru ljóst að meiri hlutin af umræðum hér í dag ætlar að hafna því og fella þó okkar tillögu þessi kaup. Þetta eru raunverulega bara tillaga kaup á upplýsingum sem að geta gagnast Reykjavíkurborg
Og nú búið að snúa þessu öllu saman svona í nokkra hringi, hvort þetta ímyndakönnun eða hvort þetta þjónustukönnun og svo framvegis, hlutir sem skipta kannski litlu máli. Formaður skóla og frístunda ráðs kom hér upp og sagði að þetta á nú kannski ekki við alla, þar að segja að það ekki allir að nýta það þjónustis Reykjavíkurborg er að bjóða sem taka þátt í þessari könnun. Ég held að enginn hér inni og almennt bara enginn hafi ekki einhver tengsl við meira og minna alla þá þjónustu sem við erum með í bóði. Allir þekkja til grunnskólana, mjög margir eiga börn í grunnskóla Reykjavíkurborgar, svona tæpi 14.000 manns eru í grunnskólanum, þar sé börn, og foreldrar þeirra, afar og ömmur, sískinni, frændur og frængur, og það sama við um leikskólan. Hver þekkir ekki til aðstöðu aldraðra? Allir. Ég fullir því allir, þannig að þeir sem að eru að taka þátt í þessari könnun eru að lang mestu leiti að lýsa reynslu. Reynslu af þjónustu og það getur vel verið að við getum sagt að reynslan og niðurstöður þessara könnunar sýni einhverja ákveðina ímynd eða sé ímyndar gefandi. Já, þá hefur ímynd Reykjavíkur borgar verið ofan í botninum í ansi mörg ár. Og ég ekkert að trúa slíku. Ég held að hér sé bara könnun sem að gæti nýst okkur nokkuð vel og hér því haldi fram að sviðstjórar hafi fullyrt að þeir geta ekki nýtt sér þessa könnun. Já, það eru svona upplýsingar sem koma hérna bara inn á þennan fund. Ég hef aldrei séð þessar upplýsingar. Ég hef ekki verið spurður að því að sviðstjóranum hvort ég hef einhverja skoðun á þessu. Ég hef ekki séð þetta innan ennum ráðum sem ég hef tekið þátt í, en þetta fullyrt hér. Var þetta gert bara í símtali eða spjalli, þegar menn voru býðist í strætó eða eitthvað. Þetta ekki vinnubrögð sem ásættanleg. Þetta þarf að vinna miklu betur og ég sagði hér áðan að mér þætti ekki trúverðugt að þeir hér í meira hlutanum sem hafa talað hafi ekki séð þessa könnun eða fengið upplýsingar niðurstöður hennar. Og af hverju segi ég það? Það náttúrulega vegna þess að ef að það var virkilega stefna og niðurstaða þessa meira hluta að kaupa ekki þessa könnun, taka ekki þátt í henni, metana einskisverða, þá hefðu auðvitað þær upplýsingar verið sendar til Capacent Gallup fyrirfram, þannig að Capacent Gallup hefði, já, hugsanlega geta bara sleppt Reykjavíkurborg, eða ekki gert ráð fyrir því að Reykjavíkurborg tæki þátt í þessari könnun fyrirfram. Þegar þessar upplýsingar hér að ekki skulu kaupa þessa könnun berast eftir að niðurstöður hafa verið birtar, meir og minna hjá þeim sveitarfélögum sem tóku þátt, nokkuð ljóst að það verið að hætta við þessi kaup að því menn óttast, og ég nota þá orð aftur, menn eru að óttast þær niðurstöður sem í þessari skoðanakönnun eru og hvað úr þeim verður lesið. Og menn eru hér, og ég sagði áðan, menn eru að engjast hér einhvern veginn í því að reyna að spóla sig út úr þessum hjólförum með heldur einhvernig verðum árangri, verði ég að segja. Þetta eitthvað svo ótrúverðugt, þetta svo ósannfærandi að það sé ekki talin ástæði þess að Reykjavíkurborg kaupi skoðanakönnun, þjónustukönnun af þessu tagi, en ætli að eyða miklu meiri peningum í allt aðra könnun. Það sem kannski kennararnir bara spyrja nemendur að því hvernig þeim líkar, hvernig þeim líður. Þannig að þetta könnun sem byggir á öruglega að langmestu leita reynslu og einhver tíma var spurt í þessari könnun, svipari könnun, ég held að það veri fyrir nokkrum árum, hvort að viðkomandi væri að nýta sér þessi þjónustu. Og það var nú einfallega svo að í sumum tilfellum var einhvernin verri ef að viðkomandi, þeir sem voru að svara, voru raunverulega að nýta sér þá þjónustu sem spurt var Á síðasta ári, 2014, ætli geta að sé þá á vefnum, var Reykjavíkurborg 8 sinnum af 12 í neðsta sæti í þeim spurningum sem spurða voru. Og það átti við skipulagsmál, skólamál, leikskólamál, þjónustu við aldraðra, aðstöðu til íþróttaiðkunar, þjónustu við öryrkja og svo framvegis. Bara neðsta sæti. Reykjavíkurborg náði aldrei meðaltali. Gjörsamlega aldrei. Og þá úr því að þeir borgarfulltrúar sem svo kotrosknir hafa komið hingað upp og lýst því yfir að þetta sé bara vegna þess að þetta sé svo ófaglega unnið, Capacent Gallup kunni ekki að búið til þjónustu kannanir og Reykjavíkurborg gerir það miklu betur. Hún kemst að réttum niðurstöðum. Bara hugsaðu ykkur hrókan sem felst í svona afstöðu. Hann svo ótrúlegur.
og að þá verði niðurstaðan allar miklu, miklu betri. Svo getur bara velverið úr því að borgarfulltrúinn harf ekki séð þessa umræðu skoðanakönnun að hún komi bara miklu betur út heldur en átti vona og hvað þá? Þó að hún kæmi bara lítið eitt betur út, þó í ljós kæmi að Reykjavík og borg væri eilítið að bæta sig, þá væri það góða fréttir. Ekki endilega Reykjavík og borg væri fyrsta öðru sæti, þetta engum huga, það myndi gerast á einu ári, en örlítið að fikar sig upp eftir stiganum, það væri fínt. Ég veit það ekki, ég hef ekki séð það skoðanakönnun, væntanlega einhverjir gert það, ég að fullir að svo sé. Og þá væntanlega verði ég að líta svo á að því miður að Reykjavík og borg sé ekki á nokkurn hátt að bæta sína stöðu í þessum efnum. Þetta er ekki góður dagur fyrir Reykjavík og borg. Það er ekki góður dagur fyrir Reykjavík og borg að neinu leiti þegar þeir sem eru meira hlutana meta völdin svo mikils að þeim er alveg sama, standa saman í því. Enginn hefur sérskoðun, enginn hefur séralit hér í þessum meira hluta. Standa saman í því að halda upplýsingum, ekki frá okkur borgar, ekki frá okkur borgarfulltrúum að því, það skiptir minnstumáli, en frá borgarbúum. Halda upplýsingum frá borgarbúum það hvernig þeir meta þá þjónustu sem að veitt hér í Reykjavík og borg. Kannski eru borgarbúar einnina ferðina að gefa þessum meira hluta fallengun, mig grunar að svo sé og mig grunar að það sé ástæðan fyrir því að meira hlutin óttast og þorir ekki að leggja slíka þjónustukönnun fram. Annars verður hann ekki að standa í þessu. Það er svo augljóst mál að þetta er neikvætt. Neikvætt fyrir meira hlutan. Að þurfa að standa í þessu stríði að þorir ekki að taka þátt í skoðanakönnunum og svona samanburði sem þessum. Þetta sem sagt ekki góðu dagur fyrir Reykjavík og borg, ekki góðu dagur fyrir borgarbúa og þetta náttúrulega, það skiptir engu máli. Þetta dagur sem að svo augljóslega í engu samhengi við öll þessi fögru orð sem að sett voru saman í upphafi þessa kjörtímabils af þeim flokkum sem að rottuðu sig saman og voru reynda tveir flokkar búin að ákveða það fyrirfram að vinna saman og mynda meira hluti hér Reykjavík og borg fyrir kosningarnar. Og það jafnvel þó svo að annað flokkurinn misti tvo þriðju sinna borgarfulltrúa, það skipti engu máli. Heldur engan síðan ránfaram og tóku tvo svona minni flokka með sér sem síðan hafa reynst algjörlega valdalausir og hafa ekkert að segja því miður. Það bara staðreyndin. Það borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason lokið máli sínu og það borgarfulltrúi Björn Blöndal óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, já, þetta var nú svona fyrir sjáanlega ræða nokkuð. Nokkur atriði, sko, mér svona, mér stalgir óþarfi, ég á borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvasoni að dylgja hér að við séum búin að sjá þessa könnun þegar við erum búin að neita því ítrekað og ég veit svo sem ekki hvernig hérna, já, ég meina, ég vant bara að trúi því ekki og samfærum að við séum að ljúga, þá er svo að vera, en svo að það komi bara skýrt fram, þá er það að sjálfsögðu engin lí og við leggjum ekki vana okkur að ljúga hér í ræðustóli borgarstjórnar, nýja annars staðar. Og ég veit ekki hvernig hann hugsar þetta borgarfulltrúinn sjálfur, hvort að honum finnst að eðlilegt að ljúga út kaupin og kvapin en okkur finnst það allavega ekki. Hitt er annað mál að hann fullir í hér að þetta sé ekki góður dagur fyrir Reykjavík og ekki góður dagur fyrir borgarbúa og ég ætla nú bara að mótmæla því. Þetta er bara mjög góður dagur hér í Reykjavík. Reykingar hafa það gott og ég held að þeim líði nú bara vel flestum all vel. Þjónustan hérna er með ágætum og hún er í það minnsta ekki verri en annars staðar og í mörgum tilfellum talsvöld betri. Og í þriðja lagi þá langum við bara að segja það að borgarbúar eru nú ekki á hvernig degi að gefa þessu meirihluta fallengun og eftir því sem ég best veit þá nýtur þessi meirihluti töluvert mikil stuðnings það bil tveggja þriðju hluta kjósenda í Reykjavíkurborg. Þannig ég held að séu bara allir í ágætismálum hér nema hugsanlega borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason og minnihlutin í borgarstjórn. Það borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið við það að veita andsvar. Og svarar andsvari borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason. Já, forseti, það gott að borgarfulltrúanum líður vel.
og hefur séð einhverja kannanur það að hann sé bara vinsæll og þessi meira hluti standi vel, ég hef ekki séð þær. Einu kannan sem ég séð, en það er náttúrulega ekkert að marka þær, það er frá Gallup nefnilega. Það er sýna það að Björt framtíð hafi 3,6% fylgi á landsvísu. Gjörðu svo vel, ég vona borgarfulltrúinn sé ánægður með það. Það er borgarfulltrúi Júlíus Sveinn Ingason loki að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni, borgarfulltrúi Björn Blöndal. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það virðist vera að borgarfulltrúi Júlíus Sveinn Ingason sé ekki mikið að kynna sér kannanir, en síðasta kannan sem gerð var fylgi stjórnmálaflokka í Reykjavík, sýndi það að meirihlutinn nýtur fylgis 2/3 hluta kjósenda. Sjálfstæðisflokkurinn komur reyndar ekki vel út úr þessari könnun. En það eru nú fleiri kannanir þar sem hann er heldur svona á undanhaldi, ef svo mætti segja, af því við erum nú hér að tala kannanir. Sögulegt lágmark, sagði einhver. Takk. Það borgarfulltrúi Björn Blöndal loki við það veita andsvar öðru sinni, þá telst andsvörum lokið. Það er ekki fleiri kvart sér hljóð undir þessum dagskrárlið og við berum tillöguna upp. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna gefi merki. Einhver á móti, hún samþykkt með 9 atkvæðum gegn 4. Við förum í annað mál.